nyan duɔl kën. Enko. E kan kë cath ke muɔny jiëc kën cɔl da. Wun ana wel cït mur wuɔt. Kɔŋ them cɔl, kɔŋ them, kɔŋ them. Bara, bara nyadu. Ŋiɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n aŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bara mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cot in. Pala cin diɛn ë thany rukun nyin. Anyan thut Garaŋ kua cï lok thiak ë tok kai. King of Dinka Power One. Only hope. Yes, Vicky SS. Sultan Dem. Diɛn ë thany rukun nyin mony. Yɛn run gɔ̈k, ë raan ɛn ë cath, cath dhan pan Muɔnyjäŋ kan ë nyiɛc ka cïn të ye kɔc lɔ̈ŋ thïn. Na ca jɔ bɛ̈n, maror jɔ tem kɔ̈k ku lɔŋ pan ca jɔ bɛ̈n yök. Kïn jɔl nin thïn të cïn ë cuɔl wën mï la yï la cam. Ku raan cï bɛ̈n cï jɔ cath acï rou jɔ nɔ̈k, ku acï cɔk nɔ̈k, alath ju baai bɛ̈n yök. Go jɔ luɛŋ panë ku jɔ kɔc lɔŋ baai jɔ ke muɔ̈th acï jɔ nyuɔ̈th. Ke jɔ nyuc ke mony lɔŋ baai. Ku tik athät. Ënë kan gue wën jɔ yɔ̈ɔ̈k ku jam amäth ë tiɛŋdu kënë. Gue yɔ̈ɔ̈k, gue jam malɛ̈k ë, cɔk ma yen tɔ̈k alä, të len thök athät. Ai, yar, mi ca tïŋ. Ënë kan, gue mony jɔ jaŋ ka path. Tik acï jɔ bɛ̈n thök athät. Alath ke jɔl ëthën. Ku jɔ yɔ̈ɔ̈k tɔk ë duk kareu. Ke yen cä duk kareu acï jɔ bɛ̈n tɔk, ku jɔ ke jat ë kaman nhom. Wek kaman jɔ jaŋ yï, eeŋö dɛ yen a jɔt ë duk kareu? Wek jaŋ kan ka duŋ töŋ gɔɔŋ wok ë, ku kan ë aduŋdun cä lim. Raan cï guɔ̈p jɔ bɛ̈n riɔ̈ɔ̈c, ku jɔl bɛ̈n cam, ku acï jɔ rëër ke acie guɔ̈p riääc, can yen acï wuɔt. Ke yen ee jɔ lueel, kaŋdan agar tuɔ̈ lɔŋ baai pan ee cɔl kaaric, ke ye jɔ lueel ŋɛk acï wuɔt, wuɔt mony kaaric. Kën kaaric yen acïn athiak thïn ë baai pandië, ku ë baai panɛda, yen lɔŋ wädït. Na le bɛ̈n, akököl rou, raan acï wok määr, guiɛr ajɔ jɔt, ala wɛŋde le gör. Ke yen acï jɔ cath, masafa bäric. Ajɔl ɣet, yen acï baai jɔ bɛ̈n la yök, wek jɔ yiëc pan ku jɔ kɔc lɔŋ baai jɔ ke muɔ̈ɔ̈th. Yen alɔŋ kë ye cɔl athip, akuɔ̈c thuɔk kɔ̈k yic, lɔŋ Bahr el Ghazal tënë, lakin ë thoŋdan agar. Athip, wek aa nyic tim ë cɔl rak. Ke yen lɔŋ gabal kë ye ɣɔ̈ɔ̈l mi ya, këdäŋ mi ya rak, mithal mi ya rak, ke yen alɔŋ kë ye cɔl adany yen ë cam, ke yen adany kënë, ee jɔ looi mi thiaŋ ku jɔl kɔ̈r. Na cï kɔ̈r, ka jɔ bɛ̈n ɣɔ̈ɔ̈l, na cï jɔ ɣɔ̈ɔ̈l, ka jɔ liöör. Alɔŋ kɔc ye looi be makuaŋ ami, makuaŋ amathin, ku alɔŋ kɔc ye looi ke yen ee kukuc miɛt arëët. Yen mony acï jäl bɛ̈n, ee raan ya gör wuɔŋden, kalath ku jɔl athip lɔ̈m yic ayiëkë, ku pïu ye lɔ̈m. Ke yen raan lɔŋ baai, ee raan dɛ̈t ë guɔ̈p agär mäth. Ka cï jäl thiëëc, cï jɔ kaŋ puɔl kë jɔ bɔ̈ në wuɔŋden ya cï määr ë ciëën maŋö. Ɛn kan, jɔl yiëk athip, kalath jɔl athip lɔ̈m ku jɔl baade thok, bï jɔ cam, cï jäl amac ë röl tɛ̈n, akëc la piny ku akëc la nhial. Ku jɔl a thiëëc ku jiɛm, wuɔŋdun ya cï määr, ciët ke aa yiëndï. Ke yen tɛ̈n, cï jäl amac ë röl ke jɔ käär. Wek jäl ë jam ŋäŋ jam. Ku pɛɛt puɔ̈u. Yan en athip, cï la röl ke röl acie kë lɔŋ të ber en cam. Ke yen, raan tɔ̈ thïn, raan ë diäär rac nhïïm. Tɛ̈n, en tiŋdun cä la thiaak tiŋdun dhëŋ, acït kë cï jam nhiaar ke kam thïn yɔn, na bï en raan ë riɛn ka cï ma ba lueel cän ë close to me en raan ë. Ke en a rinken kanitha ke ama lueel acɔl Jacob. Ku rinken baai ama jɔ puɔl. Kalath. Ke yen acï jäl a thïn. Mi tik, mi diäär jäl a rac nhïïm. Na jɔ raan tök jɔ tak, ë dhaman ɣɔn tɔ̈ ke Khartoum ku jɔ rɔt jɔt. Ala jɔl a thiëëk baai, jɔl tiɛŋde la bɛ̈ɛ̈i. Na jɔ tik la bɛ̈ɛ̈i, ke miŋ ënë cï la thiaak. Wek ye yök yï. Eeŋö jɔ luɔ̈i ke cïn ë? En miŋ en jɔl yïn baai tem kɔ̈u tɛ̈n ma ë la thiaak, go jaŋ kɔc acï däk pan ma wek kɔc cï thiëëk kɔc ɣɔr yïth, käŋ kadï cak ke tïŋ, ke kek acï nyaai. Jɔ jam tiŋdiɛ̈n. Ajan kïn të diɛ̈n luɔi ë lui shirka Nasij. Ajaŋ ka thiök. Ajam masafa man ë yök en Jacob ë jɔl kaŋ käär, ë jɔl kaŋ käär ka ma dööt. Ka cï ma ba yök, cï jɔt. Ke yen ënë käŋ raan cï la thiëëk miŋ kënë. Ke yen mïnïŋ len ë looi agör, mi tiɛŋde ja bä rak abɔ̈, dhaman mï raan ë ja kaŋ käär, en kan ë käär kɔc cin. Cän mi thuɔ̈t ja kaŋ käär ka cï moc lɔŋ ë dööt. Na jɔ ba la bɛ̈n, Ënë kääŋ number 4. Kääŋ number 4. Ë wɛ̈ɛ̈r cïn kɔ̈k bɛ̈n Khartoum. Alas, ke tik acï jɔl a thïn, alɔŋ madhɛn ë cɔl Deŋ, ku alɔŋ Majak, ku alɔŋ Malual. Ku jiërande, alɔŋ Mohammed, ku alɔŋ Shamsuddin, kalas, ke tɛ̈ɛ̈n mïth aa ye la riääŋ bei together. Nania, ke piny cï cuɔl, ke tiŋ jɔl bɛ̈n, ajɔl miëth ke caal ɣöt. Ya Shamsuddin, Izzeddin, baka, taalu juwa, al-magharib khalas ja. Ke jɔl tiŋ tueeny yic tɛ̈n. Kalas, ke jɔl la bï la kɔ̈ɔ̈c. Tu barakum indakum din. Ka yï lueel wok acïn din. Jɔl la kɔ̈ɔ̈c. Ya Deŋ adin. Ya Malual adin. Gue mïth yɛn kënë, gue tik cak gɛ̈t tïŋ ku jɔ dɔl. Ku dhuk ɣöt. Ke yen ënë ke cï tiŋ la cööt ën kaden jɔl la za kan anyiɛc ke wok diäär. Kë cï ye thïn kan mïth ke aa la cɔl din. Ku acïn Deŋ adin, ku acïn Malual adin, aa liu ke wɔ. Kë yan ë topic en man jam thïn akäl about thiëëk, ku about diäär, ku të ye cieŋ bɛ̈ɛ̈i, en ë man jam thïn, ke yen ë ma keer cök adï, alɔŋ kë köl man ë keer cök. Yen ɣɔn thɛɛr ɣɔn, ŋiɛc ke moc, aake thur röt. Ke baai tëtui, acie kë lɔŋ hotel ë kɔc la thïn, wä lɔŋ të kɔc la thïn, ë ya tëduön ya cak deet lëm wek la thïn. Kë yen nyan thiinë, acï la thïn ku yïk mony waadu, ku të cï en ë waadu thïnë, ë të ye kɔc bɛ̈n thïn, can nyak ku le thut pan Muɔnyjäŋ tëtui. Kɔc aa ye keny, yani, like, në lëm anya thut të cït Melton, ku ka tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n, në lɔŋ Office Crossing, kïn jur ajɔt, ku dhaman ɣɔn ka cath ke cök ë të mec arëët, ma la gör nïn. Kë të le yïn gör nïn, yïn ë la nïn ë side cï la gör nïn thïn, can të le bɛ̈n piny cï cuɔl, kën mi ajuɔŋ bɛ̈n cam kueer. Kïn ë jɔ gual anïn tënë, yen ë tënë thuɔ̈t pan Muɔnyjäŋ ɣɔn. Kë tɛ̈ɛ̈n, raan acï keny ye raan bï bɛ̈n nïn, ku acath ka parapuɔl kɔ̈k. Ku nyan ya yen cï kɔc keny thïnë, të lɔŋ en kaman bɔ̈, nyïïrken ë cath ke ke ya ë bɛ̈n, ku mïk bɛ̈n nïn ya can bï kɔc ruu man muɔɔŋ. Kën tënë, jul kaŋ thɔ̈ŋ ë ɣöt ëtök. Alɔŋ nyïïr ë röt puɔl mi ke lööm, ku alɔŋ nyïïr ë röt gël, can en kë cɔl gël röt, acie pen ëtök, ku acie pan Muɔnyjäŋ, ke thɛɛr cï cak ke kɔc. Tɛ̈ɛ̈n, nyan acï bɛ̈n la thïn, ku cɔk rɔt ë lööm mony. Kɔc, alɔŋ kɔc cie nyic, lakin kɔc acï bit piny. Na Juba tak ë yen, ke kën buɔl en cï looi, ke Juba la ŋany luk, ku jiɛɛm wä gal yen ka cï mony, ka cï mak piny. Tɛ̈ɛ̈n, ke kë cï ɣet ë bäny nhïïm, acie puɔl. Ke wënë ë jɔ jam yɛn, kën aca tuɔ̈c, ba bɛ̈n, ka käc lööm riɛl. Ke nyan ë jam acï lööm riɛl. Ke tiŋ dïït dɛ̈t cï la bɛ̈n cath, cï ja kɔ̈ɔ̈c ë mahakama thok, mahakama pan Muɔnyjäŋ kan ŋiɛc ke ya tim cök bäth ënë bɛ̈ny nyuc thïn, ku kɔc daai, ku kɔc kënë kɔc ja nyuc piny, mi kɔc röt rɛc, mi kɔc piŋ. Ku luk ajɔ kɔc riir nhïïm tɛ̈n, raan ë jam an acï mak piny, ku raan ë jam ke kë cuŋ madic. Ënë kan, guë tiŋ dït jɔl a thïn, ku jɔ jam bɛ̈ny cï lëm parliament ma thiëëc ënë kan. Ënë kan, wë nyan thiin jɔ thiëëc, ajam nyan dië yïn ba thiëëc. Can aye jɔ thiëëc bɛ̈ny, kɔc ye puɔt piny. Ë looi rɔt kadï cï göör më lueel. Wë jɔ jam dhaman ënë cïn tëcë. Yï cï tëc kadï, wë jam an acï tëc ya taar, ku guɔ̈n acäk. Guë tiŋ dït jam, jam bɛ̈ny. Tem luk, luk acï thök. Nyan acï lööm. Kë yen kë luɛl ɛn kë cït kënë wek baai. Yen kë ye cɔl lööm röt, acie pen ë tök en tɔ̈ en thïn tɛ̈n. Acï lööm ye big deal mɛn, mi kɔc aa jam, en baai ɣɔn, alɔŋ nyan ë rɔt tiit ëtök, ku alɔŋ tiŋ ë rɔt tiit ëtök. Ku alɔŋ nyan ë rɔt puɔl. Ku ke këdan ɣɔn ë bäny tɔ̈ baai, aka luel eŋu ke kum. Ka rɛc atɔ̈ thïn, atɔ̈, aka cak ke kɔc atɔ̈ baai ɣɔn. Yen ë kënë ɣɔn yen bäny kuany, bäny pan Muɔnyjäŋ, akëc cak lɔ, akëc lɔ thukul yic. But hikma dɛn cï Nhialic cak ke, yen ye ke kɔc kum. Kë yen, kërɛɛc kënë aɣeer mɛn. En cien nyin dït, ayïn adek mäu, en jɔl yen ayen, lakin na ye baai ɣɔn, nya rɔt gël ëtök, tik rɔt gël ëtök. Yen cuɔl yic, ju tïŋ, kɔc atɔ̈ ɣöt, aparapuɔl atɔ̈ ɣöt, nyïïr biëm atɔ̈ ɣöt, kɔc cï rɔt cɔk lööm thïn. Dik kënë mi thiök lɔŋ mäu cï dek, lɔŋ drug cï dek. Ke yen, ka baai ɣɔn kë, aa kek cath ke kɔc. Cuɔ̈r de baai ɣɔn, tiŋ cï kɔɔr, nyan cï liaac. Ke kënë nya ke yen piath aa kuɛɛr ke thiëëk ëbɛ̈n, cï liaac, cï jɔt, cï tɔc aa kuɛɛr ke thiëëk. Ku kë jɔl yïk tik akɔɔr, atɔ̈ thïn agut cï baai ɣɔn lɔŋ diäär ë ke kɔɔr, en kan ke ɣɔn en mony la dɔm akɔɔr, en ɣɔ̈k kadhorou, ka cï tiŋ randë, ka cï la kɔɔr. Fa yen, të yen ku jam, yen ku jam ku nyic ke röt, lɛn adï kɔc kɔ̈k, ka cï le luɔi abuse, rɛn lɔŋ kë cï kënë looi. Ku na le yök, ke ye raan cï yiën dek määu, ka nyic, wala raan cï cam drug, ka nyic raan ke raan cï riääk. Fa yen ame path, mïn ku këriëëc bɛ̈n mï aa tek thok. Ku mï aa nyic, en kë cï ŋɛk looi ciëën puɔ̈ude, ku kë cï ŋɛk looi, en këden cï choose. Kënë aa ka tɔ̈ baai wɛ̈ɛ̈r kënë. Na jɔ bal abɛ̈n en lɔŋ diäär, tik, en ë rɛt gël ëtök. Të ciɛn panë, të ciɛn ë lɔc, të mën ya cï Diŋ Anyaai ë lueel. Aa ke röt kaŋ thut, ku mak röt deet. Të cï wɔ röt deet, ku ciɛɛŋ baai duɔ̈n, ka puɔlic, ka cï laŋ kɔc. Lakin të kë wɔ röt deet, en ë kë thiöök loi rat më thiöök nyïïr thii ku rac la jɔt Africa. Ku lueel nyïïr tɔ̈ ɣer tɛ̈n ka cï riääk. Ka ba jäl a jɔt, wala jam ke yï, wala lɔŋ të thiin cï wɔ röt kaŋ deet thïn. Na jɔl ka ciɛɛŋ baai mak jɔ bɛ̈n keer, ka jɔl wɔ riɔm. Kek aa issues thiöök yïk diäär kɔ̈k acï bɛ̈n a muɔl mɛn. Yani cï jäl a jɔt, en kac ke yic, ku acï jäl a bɛ̈ɛ̈i, en ë rɔt jɔ yök tɔ̈ roor yic, ku jɔl abusing cï bɛ̈n luɔi ë, ë wɛ̈t ŋu kënë, aa kë röt deet. Ku ë man thiin koor, fi nafsi waqt ka cï nhom jɔ guɔ riääk, en kë cï single mothers, mïth thii koor cï en nyin dït. Ama kënë nyïïr, kuan kek tɔ̈ këdäŋ tɛ̈ɛ̈në. Acï ŋuɛ̈ɛ̈n a tïŋ, acï ŋuɛ̈ɛ̈n jɔ run wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n ë run tueŋ, acan ma bɛ̈n en culture dɛ yic. Ku ma bɛ̈n ba culture dɛn ma bɛ̈n yɔ̈p, en ë kë lɔŋ riääk nhom cï bɛ̈n arëëdëc. Lakin lööm kɔ määth, kuɛn kɔ ke jääm määth, alɔŋ yic kɔc mudhuk. Ku na lɔŋ kɔc riääk arëëdëc, ku lak kë thiöök riɛŋ Junub le thok liep määth, ka mïn kɔ dhil jat baai, cɔk cï wok ke yök ke cï riääk durakë, amïn la luɔi ë lac. Pe en baai, ë cie riääk më ke, mï ke ba jɔk bän, kë cï puk ror cie rɔt jɔk bän. Panda cï riääk wek baai. Ku na cï baai riääk, ka juëc jäl kɔc ke thäär baai acï thou. Kɔc cï kat ke cï la ɣän kɔ̈k. Ka atɛɛr ɣɔɔ lueel Malok, lɔŋ panan ë cɔl jam cak piar nhom roor kan bï la yök atɛɛr ɣɔɔ. Kek atɛɛr ɣɔɔ cuk bɛ̈n yök më thiöök mïth aa riääk wɔ cin. Mïth dhäk aa dek määu. Aa kïk aa la rac nhïïm Lebanese ku jɔl a Somaliin, aa kïk aa kek lɔŋ mïth ë cuëër mɛn, ku aa kek lɔŋ mïth ë cam drug mɛn. Lakin amïn ku them arëëdëc kuɛn kɔ lɔ̈ŋ, alɔŋ ka lik dhuk kɔ̈k. Kë yen duɔ̈kkë röt, wok acï mïn kɔ röt guuk. Mïn kɔ röt guuk, ku lueel ŋɛk acï pande kuɔ̈c ciɛŋ, wala ŋɛk acï muɔnyde cuɔp roor, en ke cï mïth lɔ̈k riääk. Alɔŋ mïth riääk mɛn ke tɛ̈ rɛ̈ɛ̈r ke man ke wun. Ku acïn kë lëu ke mïth lëu thïn because of the rule tɔ̈ paan. En kan na that meth, ku le yï gany, ku lɔ röt, ku kɔckun ke ka cï lɔ̈k la ke kɔc child safety. Kïn ë cï këdäŋ ka ŋuɛ̈t mac ë töŋë, en yen luɔ̈ny nyin ma jam ke ye määth. Ke yen amïn ku ata prayers yic, ku amïn Nhialic dhuk. Na jɔl a dhuk en githa number 2, githa number 2, ë moc en alɔŋ diäär kadiäk. Ku yen acï la yäp. Na jɔl a bɛ̈n, ku jɔl a bɛ̈n ke ɣäm ë lɛi. Kë tɛ̈ɛ̈n, röör anhiaar bï ke piŋ thok lueth. Ë këdɛn cak ke ke, mïn ɣɔn, acak ke ke, acï gör tiŋ yek ala tum yen yɔ̈k lɔ, kan, ka yïn lë wala kan ayïn lë. Të cïn ë ja piŋ thok wɛ̈tden, kala ka cï rɔt ja nyic yen ke moc. Cï jal a bɛ̈n ke ɣäm ë lɛi, kë yen alɔŋ nyan yärden, woŋ ë cï aŋui cam. Dan nyan yär. Ku jɔl pan tiŋ thiin koor, jɔl en kät bɛ̈n gut kan cie ke lɔŋ jarath, ba ya duel ɣöt nhial, ku kät cök, ë kɔc rëër thïn acï piny cuɔl ka la nhial. Go kät jɔ tɔŋ kɔ̈u, në kan go jɔ lueel, bär nhial. Go jam, kan bär piŋ aŋun kan, bär bɛ̈n piŋ rölda. Ca ŋun wɛ̈ɛ̈r cï nyan yär, diɛn ɣɔn cï cuɛt kan ëmën, go tiŋ ja lɔɔr ke lueth. En aŋui cït thöŋ röl bɛ̈n piny nɔm. Go jäl ke riŋden. Be la number 2, be la lo the same thing, bï kät mi gut yɔu. Go lueel bär da man miɛ̈thkiɛ̈. Eŋö aŋun dhiau cï aŋun nuan cï nyan yär cuɛt, nyan yär diɛn ɣɔn. Dïk acie yen ëmënë, go le nyaai lueth. Aŋu ye thöŋ röl bɛ̈n piny nɔm. Ba jäl anyic röl kadï. Go jäl kek riŋden. Ku leer pan tiŋden dït en tiŋ number one. Jɔl këdäŋ lɔ tɔŋ kɔ̈k kat. Man miëth ke kan bada. Aŋun kan ke ciëu cï aŋun ɣɔn cï nyan yär cï cuɛt. Go tiŋ gam, kadï ka duɔ̈k lueel ka të wän wun miëth ke. Ke të akɛ̈r ë cök en liu. Na ca jäl lueel kadï aa en yic kan ka ca nyic. Ke en aŋun ɣɔn. Go këdäŋ den ë jɔ dɔm, ku jɔl yiëth nhial, në cïn yiëth nhial, ku jɔl tiŋ yɔ̈k dɔm kan. Ku cï jɔ bɛ̈n rëër ë murtai, yan tiŋ acï jɔ bɛ̈n yök en ë tiŋ, en ë mutafik kek ye. Fa ye nyïïr kakië, ku wämäthkië, aa ka lueth looi, ku duɔ̈kkë diäär kuɔn jäŋ rɔɔr. Të lɔŋ en tiŋ cie gut yic kënë ka cie män en mɛn en ë. Ku yïn nyan ka ye yïn cï nhiaar lueth moc, ë löm në kueer koor, duku ber a looi, ma bar a looi dït arëët, ma but agut yic, ku liɔm yïn cï moc ka ca cuɔp wei yï lɔ̈m. Alɔŋ dɛ ba gäm ë path tënë, ma lueel ka dïk aa yic, yï ɛn të min ë tiŋ, yïn kan ciɛt bɛ̈n lɔ̈m ɛn, ke ɣämden ë lɛ̈i, ë cï bɛ̈n lɔ ke yen ë ɣämden ë. Ke yen, aa ka them, ma ka piɛŋ thok, këdäŋ mäth bï ŋɛk këde ja la nyic yic, acie kë lɔŋ të ber luɔi ë, ë këdɛn cï Nhialic cak ke ke. Ke yen acïn këdït en bɔ̈ ke ya käl wek baai, ye ma ba mat muɔŋ ke wek mäth wek aca mïth, ku ma ke lɛ̈k, ma we lɛ̈k kek message thiëk në ka looi röt mɛn. Jäl nyan rɛ̈ɛ̈r baai ëtök, ku nyan en tɔ̈ moc baai ke ye. Wok acï këdït yök bän because of të cï wok bɛ̈n thïn. Cultures ë paan cï miëth kuɔ bän ë lööm, ariir wok rët, ciɛɛŋ ariir wok rët yic. Ke yen, ë mïn ku wo puɔ̈th päl piny, ku the way en mïn ke kony, en mï lööm. Wɛ̈t thïn, wämäth abɛ yök ë lɔŋ topic den cïn jam thïn about nyïïr kek thiaak, ku aye dek ma, ku aye kunu bänë, ke yen ë kë message ma lɛ̈k Aparapuɔl, duk ë guɔ ciëër thïn. Ë rɔt kaŋ deet kek ye, acan ma cuɔk a dakal, yen issues kek thiɔ̈k kek looi rɔt dë. Issues looi rɔt dë mi thiɔ̈k, a juëc arëët yic. Kë cɔl ba, yïn ë ruai ë jäl akueen, ku ɣɔ̈k ama jɔ tɔ̈ piny, ku ruanë, amï la döŋ tënë acä path. Jäl yï raan cï kënë nyandu cam, ku jäl en nyan ya cï baai la dɔ̈k, ke mïth aa ye kɔc nɔ̈k. Ke yen apath, ku mak röt kaŋ a deet të mi cï Diŋ Anyaai ye lueel, ku mi kɔc jäl thïn. Yï raan lɔŋ nyaai ya, të cï nyandu jam ɛ, ke päl. Because alɔŋ ruɛ̈i ruɛ̈i cï röt looi Australia tɛ̈n, aa kä gup kua, ku anyicku mɛn të kɔ̈c kek thïn. Ku acï bɛ̈n a la pëk path në rëër ë medan yic tënë. Ku kan ya cï cam, ku wël acï jäl adöŋ kam ke röt. Ku lɔŋ mïth cï röt a deet, lɔŋ ruɛ̈i ruɛ̈i, can ke kɔ̈c thïn mɛn, kɔc kɔ̈k atɔ̈ bot kɔ̈u tɛ̈n, anyic röt cieŋ mɛth, ku muɔ̈kkë thïn wek mïthkiɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ke cak ke gam, ku mïthkiɛ̈n ke can ke diäär kɛn la bɛ̈ɛ̈i, wek anyiɛc wek atɔ̈ bot kɔ̈u tɛ̈n, cieŋ ke bɛ̈ɛ̈i kuɔn, ku Nhialic amï tɔ̈ ke we. Ku yen duɔ̈kkë wok acï mïn kɔ̈k röt guuk kënë ka thiɔ̈k acan piny ë wuɔ̈c. Cak ke kaŋ tïŋ cɔk a thɔ̈k. Yen cï la bɛ̈ɛ̈i, pana, yen mï la ɣɔɔc tëdɛ̈ɛ̈t. Ku ju bɛ̈n mac piny kek thök nhial kek tɔ̈ baai, aye röt guuk. Kek thök nhial tɔ̈ baai aa la thïn, ma yen thök puɔc bɛ̈ɛ̈i yen thur bec, mi ya gäk näk, mi ya gäk näk. Eeŋö kënë akëc röt nyic ke yen, abat fatra ka la röt nyic. Ku wek päl ke wek gup piny, ku mak röt, mak röt deet mäth. Ku ka wok gup päl piny ya wek märkuɔn. Na lɔŋ manhdan lɔŋ këden cie yök, ke muk lööm mäth, ku weku tääu lɔ̈ŋ yic, ku na kë cï wo daar, ku la pinyda, ku le liep tɔŋ tɔ̈ baai mi dhil kɔ̈ɔ̈c. Cï mada ŋeth acï lueel wɛ̈ɛ̈r. Ajam piny Junub ke riääk bɛ̈t, ku be piath bɛ̈t. Ami dhil piath, ku amuk ke jök të lɔŋ en kë pïïr, ke muk yath. Muk yath baai, Nhialic atɔ̈ thïn. Ku wek ama jɔ puɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Rin yen ë kë tueŋ ma lɛ̈k we, kɔc aa ke määth, kɔc ke bɛ̈t. Aye cath ka bɛ̈t, aa asakër, ku ke kë looi bän, ee ye kë madic. Na one day raan töŋ ke bɛ̈t, acï la lööny ë kamina yic, ku le määr. Ëndiɛ, cï jɔ bɛ̈n dak, gokï röt jɔ jɔt kadhorou. Jɔkï lɔ piny lɔ göör, të ɣɔn en cï kek la thïn, cï kek la thɔ̈ɔ̈r thïn. Ke yen acï ke jɔ luɔi, acï ke täc tënë, ranë, akëc caŋ nɔ̈k, but acï tɔ̈ɔ̈u. Ke kɔc cie kek la lööny thïnë, Acï ke nhïïm luɔ̈ɔ̈i, acan cärëk mï luɔ̈ɔ̈i tɔŋ ke kɔc ke të mïn ke dar thïn. Ke Kandak acï jɔ löm, ku jɔl wec. Like, cï looi cï raŋ, ma randɛn ya töŋ nhiac cï määrë, yen cï jɔ thiök thïn, jɔl ke bɛ̈n ke kuɛɛr kɔ̈th ka gör randɛn. Go jɔ lueel yï, cït cï thou. Go jɔ lueel cï thou tɔ̈ tiɔm ɛn, go lueel ka tɔ̈ ë college. Go ka jɔ la, ka jɔ la raan tök, raan tueŋ ɛn cï jɔ kaŋ la ku jiɛm, të cï en thou ka cɔk, ku ee randan göörku, kï cɔk kaŋ luiit. Jɔ la, ku jɔ köl, jɔ la luiit yic. Ke en köl, raan acï tɛc piny thïn, ku amuk magath. Khalas, go raan bɛ̈n ë luiit, go kac wum, go wum kum, ku jiɛm ka dït ayic ke yen ka cï nhiany. Be raan lɔ, be kac wum, go jam ka dït ayic yen ka cï nhiany. Mïth lɔ läŋ na jut döŋ raan ke dhorou, bat cïn kɔc kadhetem acï ke kac wum bɛ̈n. Ke raan ke dhorou, go jɔ bal kac wum magath. Go jɔ kuur, ku jɔ, "Ee, ka ca kac wum." Go lueel, "Ee, ka wo dhia, duk dhiau." Tënë luk röt jɔ tɛ̈ tiɔp, ku tiɔp mäth jɔ tɛ̈ thïn. Të lɔŋ en puɔ̈n Nhialic tënë, wala puɔ̈n baai abëi bei. Ke raan tueŋ wën cï kac wumë. Diɛ̈ kë kɔc ke luɔ̈k, ku më kɔc ke cak thuɔny, ke jɔl biɛt ë cän më kɔc thöŋ ëbɛ̈n. Ku yen wek baai kë thiɔ̈k en looi rɔt ënë kënë Malöŋ yic. Duɔ̈kkë cɔl miäk kënë Malöŋ ëtök. En kënë kac Malöŋ wumë, ku wek Muɔnyjäŋ të cï luiit wek ayic piny, ɣok amï kac wumë ke ëbɛ̈n. Apath mak tïŋ yic wek wɛ̈t tɔ̈ maktab yic tënë. Kë cï Malöŋ kac wum, muk kac wum bɛ̈n. Ku ŋuɔ̈k nhiaar wok Muɔnyjäŋ muk athɔ̈ŋ. Cï path mak tak yic, ë number one kënë. Na le bɛ̈n number two, bɛ̈ny pan Muɔnyjäŋ cï cäk rin mör ë cɔl Yɔl Kuac. Ke dhaman ë kɔc mai, ke wäär ka ye jɔ kaŋ tiit mï gël luel ka cï raan mai. Acan mï rec, mï kaŋ kut kɔc wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ baai tu ë la mai rec. Tɛ̈n, wäär cï jɔ tiɛɛt piny nïn kareu, nïn kadiäk, ku kɔc aa jɔ cɔk nɔ̈k. Ku bɛ̈ny Akuec, ë cï wäär cï mai. Go kɔc ke nhïïm jɔ luɔ̈ɔ̈i, ka laŋ askari dɛ̈ de kɔc mahakama yic, ë dek Baŋge. Go kɔc ke nhïïm luɔ̈ɔ̈i, ku luel kän kɔc aa wiëk cɔk, ku jɔ bɛ̈ny kan jɔl kuec, ku kënë bɛ̈ny kan cie ke ye wan nhom baai tui. Ka jäl la, ka jäl la lɛ̈k ë kë looi bɛ̈ny tɛ̈n mën ka thou. Ka kuec wäär cï mai, ku kɔc aa thou cɔk. Go mony jɔ jaŋ ka path. Tiɛt ka. Jɔl lɔ këden en, jɔl alöm jɔ der tamam. Jɔl këde maath, yen askari amuk dhaŋ. Acï jɔ maath, kalas, jɔ jaŋ kalas len kɔ. Jɔ kɔc bɛ̈n. Ala ke en thoŋ dhaŋ en jɔl bɛ̈n löŋ ku jɔ tääu bɛ̈ny wum. Jam ë yïn ë ŋa? Ë jan ë cɔl Yɔl Kuac. Go jam Yɔl Kuac wala Yɔl Agaany wala Yɔl Anyaar wala Yɔl Akɔn. Yïn aya thiëëc, mac wäär ka cï mac? Go jam ka mac bɛ̈ny. Go jam beric, go jam ka mac bɛ̈ny. Can wëi a wëi wun ke. Ke yen acï riɔ̈ɔ̈c ë thou. Go yen acï jäl a bɛ̈ny ë rɛn lɔŋ cin dhaŋ. Go en jam lak ka thïn. Cï kɔc la thïn ke wäär en cï mac. Kala cï kɔc jɔ kuɔny bei. Na cɔk jɔl ë ba bɛ̈n mac ciëën, bɛ̈ny ca wa mor jɔ bɛ̈n gam ciëën, mi jɔl a mac, lakin acï kɔc kuɔny bei. Ke yen en wäär thiɔ̈k cï mac tënë piny Juba. Cï raan be jam wa gal kɔc a mɛi. Mi kɔc jɔ thou, cɔk kɔc a thou tuɛny tuɛny. Cï raan nhom ba tɛɛm thïn mi mac en wäär. Yen ma gɛl a tak yic wek wɛ̈t muk baai. En kë loi rɔt en wäär, kɔc aa jɔ thou tiit piny. Ka path mi mac, mi mac mi kɔc cam, mi mac mi kɔc pïïr. Ke kek diäk, ë meth en cï kuɔ̈c cäk, yani kan ë gïtha agik ya cï rɔt looi pandan cɔl Agaar, ku ë raan ë tɔ̈ thïn mɛn. Raan cï man de dhiëëth, ku jɔl cäk, ka ye cɔl guɛɛc. Ke meth acï jɔ tap kɔc cin, të ye raan kuc ë, kɔc cï ëlɛ nyic ë, easy tɔŋ ke, lakin të ye lɔŋ ë raan jɔl abɛ̈n të mec, ku jɔ cɔl ba tɛ̈n manhë, Ba tɛ̈n ba yï bɛ̈n tooc, ee yïn ë cɔl ŋa? Ka jan ë cɔl Guɛɛc. Ke raan ë jël puɔ̈u riääk. Ku Guɛc moor, yïn ayök, an ë cɔl Guɛɛc. Ka dhuk thïn ku jam ke wäi man thɛɛr guɔ̈p lɛ yim. Ke yen kuɔc ciɛk, cït math kuɔc ciɛk, acie gum thïn dhaman en koor en. Mi jɔ cɔl ka ku lueel bä tɛ̈n, man ë yï cɔl ŋa? Ka jan ë cɔl Guɛɛc. Ke raan ë jɔ puɔ̈u riääk bï nɔ̈k, eŋun atɔ̈n. Ku yen ë ke yï tɔ̈n akek aa riɛn ke athili kaka. Ke yen acïn këdït ma lueel, ee ma we muɔ̈ɔ̈th, ku ma we nyuɔ̈ɔ̈th la naan acï guɔ̈p pial, ënë lɔ̈ŋduɔ̈n, ke yen ë tök ë ba jɔ lueel, ba jɔ mat thïn man we jɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, ca rɛɛn an bï lɔ kanitha yic ëmɛn. Ke yen, ee raan ë rɛɛc tik nhom, tiŋ bɛ̈ny. Tik rɛ̈ɛ̈r pandït aduël, alɔŋ aluɛk baai yï kɔc muk mïth, kɔc ye thal, kɔc lɔ pur. Khalas, jɔ lɔ pur dɛ̈t, buɔt baai dɛ̈t, jɔl bɛ̈n tɛ̈n arɛc tik nhom tɛ̈n, ë jɔ yɔ̈ɔ̈k kuɛth cïn kuɛth kän, ka cïn kuɛth thïn. Mën ma wɛ̈tdiɛ̈, ma gam mën, yïn bï ya la cam cin kareu. Mi jɔ but yiɛŋ tik yïc kɛ, yïn bï ya la cam tik cin kareu. Ɣok diäär ke ɣok acï bël, lɔŋ diäär cï bël cie dɛ tak yic. Ee kuɛth ŋu yïn jɔ ba la kuɛth, actor min kuɛth cïn kuɛth pan bɛ̈ny dɛ yïn ë muɔ̈k mïth ku lɔŋ luɛk thal baai. Jɔl thïn mi cɔk jɔt raan jɔ jiaal. Ɣön thiin tɔ̈ lën jɔl alöm ku jɔl en ë tɔ̈u thïn. Kala ka kuem kek jɔl agör. Jɔl akuem pan piäär. Kala jɔl ke ya pet yic ku cam ke. Nïn ka dhorou na këlë kek bɛ̈t, guɔ tiŋ ë jɔ riɔ̈ɔ̈k ku jɔ jam ɣɔn. Yïn ë ca yɔ̈ɔ̈k, an, bï bɛ̈n kuɛth, an, bï ya cam cin kareu. Ku en kïn en cɔk en anäk, akuɔm ke ka cam ithbuɔ kam bɛ lɔ ŋum rɔt looi. Guɔ jam kënë cam wɛ̈ɛ̈r alɛ̈kï. Të bï yïn të lɔŋ ayïn bɛ̈n a cam cin kareu, kë thiöök ë rɛ̈k alëŋ ke cï ciëm cin kareu mɛn, wɛ̈ɛ̈r ye cam ciɛn tök. Ke ruɛk aba jɔ puɔl ëtɛ̈n. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn pan Muɔnyjäŋ, raan acï thiëëk, cï tik thiaak në wɔŋ buɔɔt. Jɔ Nhialic yiëk rɔt dhöŋ miliac, ke tik acï jɔ bɛ̈n thou dhiëthic. Na wën cï thou dhiëthic, manhden nya cï jɔ döŋ. Mony acï jɔ bɛ̈n la thïn, ku jam ka cï be thiëëk, ka manhde, ka bï jäl muk. Acan manhde, ku le thiëëk tiŋde, tɛk ka bï tik bɛ̈n yɔŋ. Wek nyan kënë jɔ yɔ̈ɔ̈k acï lëu rɔt, manh kän gam adɔŋ kuïn ë mithiëëk, cï kënë nyan kënë jɔ bɛ̈n gam. Aka ya piŋ röl abath, na ka ya piŋ röl aka lueel, okay, can menyic. Jɔ bɛ̈n la thïn ku jɔl manh mɛ̈thë, jɔl dɔm, jɔ rëër baai kek ye. Rëër wën en cï rëër baai kek ye. Ke puɔ̈n tiɛɛl acï jɔ bɛ̈n bɛ̈n thïn, en manh mɛ̈thë nia cï jäl bɛ̈n lɔ̈m, jɔ kuany cït aluak baai. En ee këriëëc ëbɛ̈n jɔ looi. Ke nyan mɛ̈thë nia, adhëŋ arëëtic, cï miɛ̈thke, acï bɛ̈n thadic në dhëŋ. Ke tënë acï en puɔ̈ndan ë manh raan, cï en jɔ ba bɛ̈n bɛ̈n, ku jɔ ba lɔ ye këdït, cï miɛ̈thke, ku yen cï luɔi nafsiat. Ke yen cï jɔ bɛ̈n la thïn, ku jɔl nyan thiin jɔ yɔŋ ke, en ee thal, en la göör tim, en alɔk alɛ̈th, en looi këriëëc ëbɛ̈n. Ku nyan thiin acï cak, ee raan path puɔ̈u, akëc tääu ë puɔ̈u, ee këriëëc ëbɛ̈n looi dal, ku ee nyan dhëŋ arëëtic. Ke thok acï jɔ bɛ̈n bɛ̈n, ku lueel wën ë bɛ̈ny ka gör mithiëëk. Ku awsaf ke kï wën ë bɛ̈ny lueel, en nyan thiin en tɔ̈ ke ke guɔ̈p. Ya jaŋ ka gör nyan dhëŋ, ku aluat, ku alɔŋ puɔ̈u. Ke tɛ̈n kɔc ë la cï jɔ gual ë toŋ dɔŋ, jɔl a lueel, ka dhil a nyan buɔɔt en më gör. En nyan thiin ë cɔl nyan buɔɔt. Ku nyan wɛ̈c ë cɔl nya path. Cï jɔ bɛ̈n, ku jɔl bɛ̈n lɛ̈k ë, en wɛ̈c ë meth, jɔl lɛ̈k ë wën ë bɛ̈ny, ka gör mithiëëk, ku mi cath bɛ̈ɛ̈i yic tɛ̈n en palaŋ ë nyan bï bɛ̈n ë mi cath yic. Go jɔl a thïn, ku jɔl nyan mɛ̈th nia, jɔl tuɔɔc nhom roor, jam mɛn të len bɛ̈n en wën ë bɛ̈ny, acï mi daai nyandiɛ̈. Nyandiɛ̈ kïn a jal ŋuɔ̈t, ke nyan wämäth, en ë men nyin bɛ̈n ë lɔny thïn, ku acï nhom määr lan adï nyan mɛ̈th ke ya nyande ya. Jɔl a thïn ku jɔl en nyan, jɔl tuɔɔc nhom roor nyan buɔɔt, jɔ jam nyan buɔɔt, pïc ka cï riääk, Ku yɛn ɛn agör piny til. Piny til, të le mïn e yök thïn, yïn ë mï roor tem kɔ̈k, alɔŋ apin thɔ̈ roor tënë, ke alɔŋ piny til. Tɛ̈n, nyan thiin ë cä bɛ̈n ë jaŋ acïn moc ke lɔ wac kam adiëc. Jɔl yiëk apuɔ̈r pïu, ku jɔl yiëk cäm aduɔ̈k yic, jɔ cath, roor jɔ cath yic, jɔ roor tem kɔ̈u. Ke first thing cï lɔ, ani acath en roor yic, ke tim en cï jam ke ye, jɔ cɔl nyan buɔɔt, nyan buɔɔt. An adäk roor ëdëc. Ka la guɔ jam, ka la bïn an amuk pïu. Jɔ jam cï tim a jam, guɔ jam, kë lɔŋ yï wëi bän ke jam. Guɔ pïu jɔ löm, ku jɔ ke yiëk tim, guɔ tim dek. Ka la guɔ puɔl, ku jiɛɛl. Na be la tueŋ määth, ke flower be la yök. Bï ba cɔɔl nyan buɔɔt, nyan buɔɔt. An anɛ̈k rou, guɔ ba muɔɔc ë pïu. Jɔl masafa ba tem, jɔl thiök ke pan apeth. Ka la ke mony dïït ɛn jɔ rɔt tɛ̈ɛ̈m. Jɔ cɔɔl nyan buɔɔt, nyan buɔɔt, guɔ jɔ kɔ̈ɔ̈c, guɔ jɔ ŋu dïc tɛ̈n. Guɔ jɔ an cï wɔ wac tuɔɔc. Ka ca tuɔɔc pan apeth acan ma këdäŋ la bɛ̈ɛ̈i, ma pïc la bɛ̈ɛ̈i piny til. Ɛn kan, guɔ mony dïït jɔ jam an anɛ̈k cɔk arëët. Guɔ miëthden ya tɔ̈ duɔ̈k yic, guɔ jɔ jɔt ku jɔ tääu piny. Jɔl mony dïït, jɔl cam. Ku jɔ yiëk pïïm ë dek. Guɔ jɔ jam yïn, të le yïn pan tiët, nyic yïn pan apeth. Nyic yïn an cie kɔc ë la dhuk. Guɔ jɔ jam aŋu looi, an amï jal lɔ kɛn acï wɔ wac tooc. Ke jam ka path, jɔ jam mɛn ke bï rɔt looi. Të le yïn, jam të lɔŋ en kënë la lɛ̈k yï looi kan. Ajam ë looi opposite. Wek nyan thiin jɔ jam ka path, jɔ lɔ. Jɔ lɔ ɣet, jɔ thok tɔŋ. En, jɔl en apeth, jɔ thok liep. Jɔ dɔl la jaŋ jɔ yök ke miëthde. Jɔ jam ŋö gör tɛ̈n, guɔ jam acï tooc, eŋö cï tuɔ̈c, jam acï tuɔ̈c pïc, piny til. Jɔ jam ka path. Tɛ̈n, jɔl yɔ̈ɔ̈k yïn, nyan buɔɔt, lɔɔr, miëthkï ama ke yök ɣööt thëër tënë. Ajam biäk ke yïth ku näk ke, ku lööm tiɔp, marath ke gup. Guɔ nyan buɔɔt jam ka path. Guɔ tak wɛ̈ɛ̈r cï mony dïït lɛ̈k ke kueer. Guɔ la thïn ku le mïth ke lööm, ke lɔɔk, ke lɔɔk, ku yïk ke nhïïm tharɔu, mï nhiëmdɛn ë makɔt, ku tɛ̈ɛ̈c kiɛ̈m ke, ku tɛ̈ɛ̈c ke. Guɔ ba bɛ̈n la thïn, ku jiɛɛm nyan buɔɔt. Lɔɔr ba calic tui, ma nyɔn tɔ̈ dom yic ëbɛ̈n, ma la kuar, ma tääu ba calic. Guɔ kën mony dïït ba la tak, guɔ la thïn, ku ba calic yen le weec, ma nyuɔɔn lööm bɛ̈t, mi jök, mi juɔk roor. Tɛ̈n, apeth acï puɔ̈u jɔ bɛ̈n miɛt ë guɔ̈p, ku jɔ la thïn. Ku jɔ yiëk piny til, ku jɔ la thïn, ku jɔ ruɔ̈k dääp. Jɔ yɔ̈ɔ̈k dhuɔ̈k ciëën, jɔ yiëk kɔc ruɛcë. Nyan buɔɔt acï jɔ bɛ̈n, mi roor jɔ ba tem kɔ̈u nia ke kɔcken ya aciɛth ë ke, jɔ ɣet ba thok. Kalas, ke jɔl tïŋ në kɔc ë ɣëla, jɔl bɛ̈n dɛ̈p arëët, ku acï dhëŋ jɔl ajuak arëët, acï jɔl ruɔ̈k dääp. Bï raan ëbɛ̈n jɔ kɔ̈ɔ̈c nhial. Jɔl loor, jɔl bɛ̈n dal, ku jɔl pïc, piny til jɔl lööm, ku jɔ yiëk wɛ̈cë. Tɛ̈n, wɛ̈cë cï bɛ̈n a feel sorry në kë cï rɔt looi. En nyan thiinë, en laŋ puɔ̈ude cï Nhialic cath, ku acï la bɛ̈n në pial guɔ̈p. Ke en puɔ̈n manh raan, wek Muɔnyjäŋ, pɛ̈lkɔ, acan dhëëŋ manh wämuth, manh wämuth ë riɛp tök, cɔk cï miëthkɔ, ke bä bɛ̈n thadic, ka cï looi ënë ke yɔŋ ënë. Yan alɔŋ kɔc tɔ̈ tɛ̈n mɛn, këpath aye nhiëër rɔt, ku aye man manh moor. Kënë manh moor ya kudu, të cïn piny cɔl wok acïn kɔ bɛ̈n thïn tɛ̈n, ku ë piny baai wɛ̈ɛ̈rë. Tïŋ manh moor le thiaak, ke yïn ë yic kɔ̈k yïn wɛ̈ɛ̈cë. Yïn ë cam këdït, ku yïn ë door manh wämuth baai. Kënë na ke kööl cï rɔt bɛ̈n looi, ënë kaam nyan buɔɔt kekë wɛ̈ɛ̈cë. Në acï mɛnh ë jɔ bɛ̈n nyic, mɛnh acï puɔ̈u riääk bɛ̈n cï bɛ̈n jai, ku jɔl ɣɔ̈k nɔ̈k, ënë dhuk cï nyan thiin ë cïn la dhuk puɔl guɔ̈p, ku jɔl wën ë bɛ̈ny nia, cï jɔ bɛ̈n thiaak. Wek aca leec wek kɔc cï bä mɛ̈th thïn, Yär Bil, an cï jam wën thɛɛr, yïn cä nyuɔɔth ëna dïk yïn, yïn cï a bɛ̈nydan jadid, mabruk. Mama Amira Awat, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Na jɔl abɛ̈n ke kuan jɔk, ke yen raan yen acï thiëëk. Na jɔ thiëëk, jɔ rëër baai ke tiɛŋde, tiɛŋde ke liac. Ai jɔ rëër path. Ënë kan ke kuan baai, acïn diktor kɔc la thïn. Kɔc aa rëër path. Ke tɛ̈ɛ̈n, cï jɔ bɛ̈n keny, ku lɔŋ wën nyan kënë rɛ̈ɛ̈r baai kek ye. Na cï jäl keny, ke tik acï wën nyan kënë lɔ̈k lööm, cï këde lɔ̈k miit baai tɛ̈ɛ̈n. Na jɔl abɛ̈n, ka cï tik bɛ̈n yök, cï dak guɔ̈p cït ke liac. Wek jɔl a daai ke, yen cï jɔ bɛ̈n nyic tik ka liac. Ku jɔl a thïn, ku ë manh nyan kënë en cɔɔl. Jɔŋ wën ë bɛ̈i thɔn ajïth. Ku acï gup gäk, ku acï gup tök tök, acan bï kɔc ke gup kɔl. Jɔ thɔn ajïth, jɔl bɛ̈ɛ̈i. Të nhiaar en cï en thɔn ajïth bɛ̈ɛ̈i thïnë, jɔl keer ken wën nyan kënë cï jɔ lööm ë ya gap löŋ, acan ka kuan baai tui, të lɔŋ en kë nɛ̈k, këdäŋ, ë lɔŋ agap löŋ ye gamic. Ka jïth en jɔ lööm, lɔ jɔl en kɔc kɔl, ku jɔl ë thok cɔɔl. Ajam këde wäi, ka gɛm wën ë nyan kënë, këde wuur ŋa? Go jam yïn aya cɔɔl, go jam lak dï weye. Go jam na raan cï kënë raan dɛ̈ rac, ka jam ka ye cɔɔl kɔc nɔ̈r. Kë tɛ̈ɛ̈n, nɛ̈ɛ̈r cï jɔ guɔ bɛ̈n nyic. La na dï ke wën nyan kënë këde cï tik lööm ë cin, ku cïn të cï ye ba bɛ̈n luɔi. Ye kë tueŋ kënë. Na jɔ ba la bɛ̈n ënë kënë rou, ke raan ënë cï la thut. Ke nhiac cie lɔ, dhiɔp ënë cï jɔ kaŋ bɛ̈n bï nyuc ke ye. Ke dhiamde cï jɔ nyuc ke ye, aa mɛ̈t muɔɔŋ. Ke lɔŋ man thiin lɔŋ 2 years wala 2 years and a half, atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n cï nyuc ke man dït, ku meth akuec, ë cï ruëth ca. Ke tiŋ dït ë bï jɔ but yiɛŋ thïn. Manhë cie kënë ruëth ka ye cil. Ka de cil ë manhë. Ku raan abɔ̈ cï masafa dït ë cï teem nia, ni kan thuɔ̈t pan Muɔnyjäŋ ë ke yïn keny, min masafa le masafa. Acï cɔk nɔ̈k kueer tënë. Tɛ̈ɛ̈n, cï jäl a thïn, jɔl meth ayɔ̈k ruëth ca. Yïn ayɔ̈k ruëth ca. Ke manhë muk enhom nhial path. Na jɔ ber ke kek diäk bënë. Jam yïn ayɔ̈k yupkë. Yupkë na cï ke yup yïn ma ruëth nhom ɛn. Kɛn man thiin ya yen lɛ tum dɔl. Ke mony nya nyin jɔ guɔ tueny. Jɔ lɛ thar bɛ̈n teŋ ku jiɛl. Kë cï rɔt lɔ, guɛl cïn guɛl, bä na guɛl ka ruëth ca. Cï jäl a kë cie jɔ guɔ riɛc guɔ̈p, ka kuan baai ka do anen kë thiin koor. Kën cï jɔ guɔ rak kë dït. Ruai cï jɔ guɔ bɛ̈n riɛk, yen cï jɔ bɛ̈n jiɛl, cï guɔ̈p many. Ke kɔc ba ke jɔ ba luööi mɛn, a kɔc waar thok. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn, kïn wɔ acïn go dac yök ke mashakil kuan ka. Jur ka ke guɛl thok jalap, a guɛl Arabi. Ku wok alɔŋ kɔc ke kaŋ a bɛ̈n pen taban Muɔnyjäŋ, na jɔl kɔc bɛ̈n a waar thok, ke raan tɛ̈ ke cï rɔt jɔ tääu piny ëtɛ̈ɛ̈n. Cï rɔt looi raan kɔc waar thok. Kë tɛ̈ɛ̈n, lɔŋ bɛ̈nydan dït baai, ë cɔl Macar Anyijɔŋ. Ke yen ë jɔl bɛ̈n jam ën ë caap nhom. Ku yen ë jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Ke mutarjim acï rɔt jɔ tääu thïn gal ka wɛɛr thok. Wala yen acï riɛn ke jɔ lueel. Raan kën të jiɛɛm en ke yen jam, ë riɛn ke lueel, go jɔ bɛ̈n ku jɔ jam, ku jɔ jam yɛn. Ë yɛn ë raan ë cɔl Macar Anyijɔŋ. Ka gam löŋ en gam, këdäŋ mutarjim en gam ë yic. Jaŋ ke lueel an, ismi Thugur Aswad. Ni kan ke jɔ jam yɛn, an ë raan dït thiëk yic, an acie jam path, ku an acie ya thok jɔt böök. Kë ya lueel, ke këmë tɔ̈ thïn. Alas, jɔl waric. Ajaŋ ke jam an, batni tagil. Ana ma barfa farwa fi khashmi sakit. Ke kɔc nyic guɛl Arabi tɛ̈n cï jɔ nyic raan kan, ke rɔt naak. Kën kë cï lueel thok Muɔnyjäŋ nia, kën ë jɔ bal awelic. Të cï lueel ë kuɛc cie la rɔm. Aca ret. Rin acie tarjama, të cien jam ɛn ë Macar Anyijɔŋ, dië cï lueel ɛn ë Macar Anyijɔŋ, ka la jam ka Thogur Aswad. Na lueel ɛn raan thiëëk, ke le waar, ke jam ɛn abɔt ni të gil. Ke na ke ka ke jɔk ke wiëc ba ke mat ke we, ku ke manager katamu. Ee tök, ba mat ë cök, jal ma wɛl ke mi gɛ̈th thök thïn. Ke yen, raan ënë cï bɛ̈n pan Muɔnyjäŋ, ku jɔ bɛ̈n lɔ yiëc yic, ë kan ɣɔn thɛɛr ɣɔn, të kï yïn aa raan ke yï tääu thukul yic, yïn ee rëër beec pan Muɔnyjäŋ, ye raan bɔ̈ ɣɔ̈k path. Na ɣɔn ke raan cï jäl bɛ̈n pen, ku jɔ bɛ̈n lɔ askari. Cï jɔ jɛn ku jɔ bɛ̈n bɛ askari. Kë tɛ̈n, nɔŋ guɛl den thiin cï jäl agätu, ka kë bäk rɔ̈m ke kɔc guɛl kɔc cï gɔt. Ke yen cï jäl lɔ yen thok, alueel tiɛŋde ka cï dhiëth, ku acï dhiëth diɛt. Ke yen tëdan ë lueel ë thoŋdan Barkadhal, të ë lueel tik acï löny piny. Then kek alath ke cït kë loi rɔt Junub mɛn, ŋö tɔ̈ thïn min thɛɛr. Aye pɛ̈i mät yic ke cï döm. Ke yen cï laŋ pɛ̈i kadiäk ke dɔm. Go jɔl a thïn, ku jɔl a taŋ gaid katiba, can agöm jɔl a thiëëc yï thïn. Ke të le yïn thiëëc yï thïn, ë lazim akuën ë jɔ ŋu, jäl yïn ijaza. Go jɔl a, ke bɛ̈ny en jɔl a tök, janabo, jɔl ë cök, go ne. Ju jam, ka cum jam in beled hinak. Mo jɔ muk galam go jɔ tääu tɔ̈r ben nɔm. Ju jam, go jam mara waga tet. Jab itnen ter. Wasa indi talata gamar. Ana ma saraf tɛn kë thiin cak ana cien muk ma kala tiŋ në rɛlic. Ke kɔc kuan thɛɛr, en guɛl dan Junubin cï jɔ guɔ bɛ̈n deet yic. Ke yen kë ye min, acï yen thok, tik acï lɔ̈k löny piny, ku acï diɛt bɛ̈ɛ̈i. Ku yen alɔŋ pɛ̈i kadiäk ke dɔm, ku en kë thiin muk en acien mit kɔc ke la tïŋ en ë riɛl. Kënë en ë ke cï rɔt looi, ke yen të ye luɛl ë thoŋ Muɔnyjäŋ kan, ke en jɔ löm ku jol waar yek ɣa. Jam ka cum jam in beled, mara waga tet, jab itnen ter. Wasa, ana indi talata gamar ma sarafta. Ke yen, wek aca ke leec. Yen ciɛɛŋ man raan yic, yen kë ye cɔl. Të cïn yï dhiëëth thïn, ku të cïn yï muk thïn, ë laŋ kënë, ë laŋ kë dït ë looi piɛ̈rdu yic, can en wëët të mï moor yï wɛ̈ɛ̈t thïn ku ɣöör, en ë cath ke agut cï piɛ̈rdu yic, të mïn piɛ̈rdu la thääp thïn, ku të mïn mïthku ba la wɛ̈ɛ̈t thïn. Pe yen maath, maath akuɔt yic arëëtic. Ke yen besifa kasa diäär ke ɣa man ke jam thïn, kënë kë ye cɔl maath yic. Të lɔŋ en këdun yï dhal pandu, ku ca thääp kekë muɔnydu, acïn kë ye cɔl mäth ë ruɔ̈ɔ̈n. Mäth alɔŋ mɛ̈th ë dɛɛt. Ale ma looi ë secret, ma luel kän ka ca lɛ̈k mäthdiɛn, ku mäthdiɛn path arëët, ku ka nyic cieŋ arëët yic. But en muɔ̈thë, alɔŋ mɛ̈th ë dɛɛt ë ba la lɛ̈kë, ku be la lɛ̈k mɛ̈th ë dɛɛt, ku be lɛ̈k mɛ̈thë, ke tɛ̈n, kën yak acïn kë cɔl secret. Këdu ë puɔl kaamdu yïn ku muɔnydu. Të yen këdït arëët yic, ku tɔ̈ moor thïn, wala lɔŋ wuur tɔ̈ thïn, wala manh moor, ka lë ma lɛ̈kë. Ku mï kony, të mï cieŋ thïn. Acan kë ye cɔl maath, ë ya fatra muakat tɔŋ kɔc juëc. Të cïn e lɛ̈k wɛ̈tdu akäl, ku lɔŋ kë la we kɛ̈ɛ̈k, kɛ̈ɛ̈k yïn ë kɔc kɛ̈ɛ̈k, yïn ë kɛ̈ɛ̈k ke moor, yïn ë kɛ̈ɛ̈k ke wämuth, yïn ë kɛ̈ɛ̈k ke muɔ̈th. Ku na moor en cï kɛ̈ɛ̈k ke yï, ke kë nyuuthë, wala muɔnydu en cï kɛ̈ɛ̈k ke yï, ke kë lëk yï tënë ku thök. But na ye muɔ̈th ku lakë kɛ̈ɛ̈k akäl tök, ke ka wɛ̈ɛ̈r ca lɛ̈k ëbɛ̈n ëbɛ̈n, ka le bɛ̈ɛ̈i beec. Mɛny ke yï la rac, ku me life du, me destroy. Pe yen alɔŋ kääŋdan Muɔnyjäŋ ë lueel, tik ë thiök ke käŋ ka bɛ̈t, käŋ ka bɛ̈t, ë kë ye tɔ̈ kaamdu yïn ku Nhialic, yan tik en ya baai, ku tik en ë këriëëc bän kuɔm piny. Ku na yath piɛ̈rdu ma yath aɣeer, ke pandun ka dɛk piny. Ku maath aɣeer tɛ̈n acï cïn maath baai tëtui ɣɔn. Maath aɣeer tɛ̈n, Nyɛrkakiɛ ku miëthkiɛ. An, mɛn nyandiɛ, lɔŋ 25, ba dhil laŋ yï thik, wäär yï nyandiɛ, acï dhil aɣöt. Kan mak lɔ miëthkiɛ, mi wek cieŋ, na lɔŋ kë ca lueel ke muɔnydu, wala kë ca lueel ke manh moor, du ke jat bec, ka le rac. Na cï pandu riääk, wala këdun ya looi ku cï riääk, kɔc aa jɔ nyuc mi kɔc dɔl yï. Ke yen läm kä kënë, në käŋ kënë cï mär kuandït, acï lɛ̈k wo ɣɔn, tik ke thiɔ̈k ke käŋ ka bɛ̈t. Kën kënë, message alɛ̈k wek nyɛrkakiɛ. Ee këdu puɔl kamdu yïn ku Nhialic. Ee këdu puɔl kamdu yïn ke muɔnydu. Ee këdu puɔl në kamdu yïn kek nyan kuc dhiëth kek yï. Ku jɔl a moor dhiëthë. Acan cɔk cïn kɛ̈ɛ̈k kek raan, ku lɔŋ këdun ca looi, ka cï lëm yäth bec. Yen këdɛn bï jɔ thök tënë, message diɛn ye nyɛrkakiɛ, acan mïth ɣän kɛn, mïth ke cieŋ. Na jɔl bɛ̈n në ka kuan ë kɔc ke röt ŋään, ke kɔc ma ke jäl ŋään akäl, aa kɔc ë raan dɛ̈ looi kë takic. Yen ciek manh raan ya path mi raan dɛ̈ käŋ aa takic ku jɔ looi. Kë yen alɔŋ kɔc ë käŋ looi ke ke takic. Kë yen ɣɔn thɛɛr ɣɔn, raan cï bɛ̈n cath pan Muɔnyjäŋ akɛny. Wek aca muɔ̈th, muɔ̈th wën wek aa daai wek bɛ̈n, wek acï ma ba lueel rin, wek aa lɛc ke, yen kë piŋ wek aa ku kë dɛɛi wek ya. Yen cï jɔ bɛ̈n, cï cuɔl, na cï cuɔl, ku jɔl baai bɛ̈n tɔŋ thok pan ya agrab baai cï yök, can piny cï cuɔl, can mucuɔr de bï jɔ wathar të cï nhiak. Ke yen cï jɔ bɛ̈n bɛ̈n, ku jɔl tik yök baai. Wër jɔ welcome. Ni cïn e welcome cï jɔ tɛc. Na ɣɔn akɔ̈u, ke en puɔ̈n muɔɔc ke diäär, cï rɔt jɔt. Because baai cï yök ë tik ë tɔ̈ baai ëtök, na makɔ̈u guël la thïn. Ku mul tiŋ yic, loi ke kɛn loi kë. Na ɣɔn nhiak, cï rɔt jɔ jɔt, wïc mi jäl, guë tiŋ yɔ̈k yïn, mi jɔ kaŋ dek pïu, ku ma jɔ jäl. Tɛ̈n, të nhial le tiŋ bɛ̈ɛ̈i, pïu bɛ̈ɛ̈i thïn, ke tiŋ ë rɛn abïl, acï abïl, acï tɛm cin. Na wën, ke jɔ thiëc, ju jam ë yïn tiŋ wën kɔn nin ɣöt tɛ̈n mën ka lɔŋ tiŋ dɛ̈, guë jam ke yɛn, yɛn tiŋ wën kɔn nin ŋën ke yɛn. Guë nhom jɔ thany cin kaarë, guë jam yïn. Të lan ë man ëlë, ajaŋ ka maliääp, amaliääp, la ɣɛn amï la dhuk dɔm, dɔn wäŋ. E jɔ kaar jɔ lɔ thok po cin ken abïl. Ke na jɔ thɔ̈ɔ̈ŋ yic, na loi ithäc, ka mï rac arëët. Wek kaken ke jɔ dol ku jiɛl. Kënë ee kë cï looi kënë kë takic. Pɛɛi den en luel ciek manh raan ë raan dɛ̈ kaŋ takic, ku duk rɔt cɔk, feeling du duk yï cɔk worry. Ke yen en ee kë cï rɔt looi kën tɔŋ tiŋ raan abïl, kek raan cie mak piny makɔ̈u. Na jɔ ba la bɛ̈n, ë raan en cï määth kek raan. Na wën cï kek bɛ̈n määth, yen akëc background kɔckë, akëc ke nyic, mïth man ëbɛ̈n akëc nyic. Ke one day acï rɔt jɔ jɔt ke en mɛ̈thë, ku jɔkï la baai pan ë mɛ̈thë. Tɛ̈n, nyan kënë yen mɛ̈thë nia, acï dhiɔp piny, akëc dac thiaak ë nyan cï dït, na tëtui, yani ke bï kun yï 27 tën yï 30, tien pen tɛ̈n. Can baai kan nyai kuac ku thiak tawale. Kala ke en wën acï jɔ bɛ̈n, ku jɔl nyan ëbɛ̈n, ku jɔl pïu bɛ̈ɛ̈i të laŋë. Ku jam, ya, ih. Ë nyan dï ke cï jɔ dhiɔp, ke lɔŋ mur aa kac piny ëpët. Ke wënë, ë ye thok ruaar path ku muk ë nhom nhial. En ë haraka mi nyan ë tëëk ke bän ke, kën ë këdäŋ, ih. Ë nyan dï jɔ kuɔc dhiɔp piny këlä. Ë jɔ liir. Na number 3, ju jam, aŋu ju nyan thiin dhiɔp piny ke mur aa kac piny ëpët. Wë wën jɔ yɔ̈ɔ̈k nyan ka thiëëk, ih, wë nhom jɔ gɔt piny jam, ih, ë nyan kuc. Wë wën yɔ̈ɔ̈k ke nyan ka, ke jam, ih, akoor ka mïth thiak. Ih, aŋot koor rët ka mïth thiak. Ee kënu kën cï many. Yen acï looi, ke deet, mafrut bï kaŋ deet ke kɔc ni acath tɛ̈n, ku pan cï en bɛ̈n thïn, në first time en bɛ̈n thïn. Cï path bï kaŋ deet, Ku bï rɔt ka ŋic ke kɔc, ku bï jɔ lom. Ke cï jɔ guɔ lɔ thïn, kan bï jɔ guɔ lom. Ke yen ë nyan kënë bɛ̈ thïn ya, ke cï jɔ guɔ lom. Yen acï guɔ̈p jɔ bɛ̈n many. Na le bɛ̈n, yen kënë number 3. Ka kuan riɛŋ piny cï baai ke riääk, alɔŋ Israel juëc cï röt looi, kë tik acï lɔ kɔɔr baai, muɔnyde tɔ̈ Bilpam. Tɛ̈n jawab ada jɔ ɣet, dhamandan ɣɔn kan ë jawab na lɔŋ raan lɔ, ke jawab en ë gät mony lɔŋ baai. Tiɛŋdu, ka cï nhom lɔ̈k riääk baai, ka lɔŋ raan rɛɛc enhom. But cɔɔya, tik acï dhiëth. Mony cï jɔ bɛ̈n lɔ thïn, ku jɔl izin jɔ bɛ̈n thiëëc Bilpam, ku jɔl bɛ̈n. Abɔ̈ path acï tɔŋ cïïr, en wäc nen talata në liu. Ala hazu, kɔc nhiɛk kek rɛ̈ɛ̈r baai kek tik acie kek kɔc ke cï lɛ̈k ke ka kɔc rɛɛc tik nhom. Cï jɔ bɛ̈n, bɔ̈ ku jɔ ciëëth tik akuac dhiëth ɣöt. Ke lɔŋ diäär ë jiëëran ke, en cï rɔt looi githa kënë muɔny Agaar. Ke en tik tɛ̈n lɔŋ diäär ŋak ke en mäth kek ye diäär dït, acï jɔ bɛ̈n nin ke ye baai. Ke en mony jɔ bɛ̈n ma wrong people bɛ̈n ke jɔl en ke bɛ̈n thïn, kɔc ken ya cï gathador ke cï tik rac nhom, ake bɛ̈n yök baai. Jɔ bɛ̈n path jɔ ciëëth thïn, ciëëth ku liep thok, yök kɔc kɔc cï tɛc. Ka bɔ̈ ke lɔŋ thondan ɣɔn ë cɔl Sudan ajen aa ka jɔ that. Abï jɔ ciëëth kɔc gup, kɔc jɔ that piny. Jɔt ke we nɛɛr piny, jɔt ke we nɛɛr jɔt piny, jɔt ke we nɛɛr piny, jɔt ke we, miëthkië, wok acie juriɔm manhdië, wok acie diäär Agar, wok aa diäär ŋak. Ke jaŋ ka that agut cï thɛɛn, that, that cuŋ ŋɔɔk, that cuŋ wen rin rɛc ban, mi diäär dït käŋ ke jɔ that. Go lueel, miëthkië, mi kënë manhdië, wok aa diäär, wok acïn thaar nɛɛr, go ja na en bït cie neer, bït cie neer, bït cie neer, bït cie neer. Diäär dït jɔ that bï ke kɔ̈ɔ̈m. Na cï jɔ bɛ̈n find out, cï jɔ bɛ̈n find out, kɔc ni acie ke kɔc lɔŋ, lan cï tik nhom riääk thïn aa kɔc kɔ̈k. Ke yen, en ke de luel kan, ë kaŋ nyuc ke rɔtdu, ku kɔŋ de takic. Ku na ca puɔ̈u riääk, ke yek rɔt chance, acan wät mi la ga löny muckila yic. Ke keek diäär dït cï bɛ̈n that, a diäär dït wunde, acie diäär Agar ni alɔŋ wëndɛn ken cï tik lɔ̈k rac nhom. A diäär dït wunde, en cï ca bɛ̈n la thïn, acï diäär dït ke ca bɛ̈n waac. Ku yen acï rɔt ca kuɔc looi, lakin acïn të be luɔi. Yen, ake käke röt looi kan, të kë yïn de takic. Ke yen malec wek kɔc ca ke ŋään akäl, wek kɔc de looi ke ke takic. Ke yen käk aa käk pan aa käk kɔc dɔ̈ɔ̈l, ku aa ka thɛɛr cï röt looi. Na jäl ëbɛ̈n en kë ban ë katamu, aa käk aa nyany aya. Ɣɔn thɛɛr en cï baai riääk, kɔc acï tem acïn raan ë ba bɛ̈n Rumbek juɔ, kan ë kën Agaria. Kɔc acï tem bec pan Muɔnyjäŋ. Na jɔl mony dïïtde ku jɔl a parapuɔl kaŋuan, jɔkï röt jɔt kek rɔp acïk tääu duökic, gal ka mïk bɛ̈n ɣaac pen mïk ke ke gör, thabun ku jɔl a thukar. Kek acï jɔ cath abɔ̈ Rumbek. Kek acï jɔ bɛ̈n yök tënë ke katiba kën Anyanya. Guërkë jɔ thabatu. Go lueel, lakdï? Go lueel, wala pen. Go lueel, ɔɔ. Ee wek mit puɔ̈th. En riɛŋ piny yic. Mak rap aa jɔt baai, mak ke yen jur. Wek aa yiëth rap taŋ jɔl lak, go lueel, manhdië, ke kë lɔ wo gör thabun, ku lueel raan ŋɔ gal, ke kë lan gör thukar. Ke ye dhabit kënë, dhabit en muk katiba kënë, dhabit lɔŋ guɔ̈p cuɔi käk pan. Go ye nhom jɔ guɔ̈t piny. Në cïn kɔc kä jɔ bɛ̈ɛ̈i ye nhom, jɔl ye nhom tak, en kënë pan më looi mɛn. Në jal thïn ku jɔ jam. Wek asakir käk. Wek jam wɛ̈t aparapuɔl käk. Läm ka ke ke diäärkuɔn. Ku mony dïït tɛm kërɛr. Ku mony dïït ajɔ ciët, manhdië. Kɔŋ wɛ̈t dït, hey, hukuma cï thök. Cïn kë ber kuany yic thïn. Cï thök kɛ. Wek jam manhdië kɔŋ wɛ̈t dït piŋ. Acïn kë bä piŋ ë guɔ̈p mony dïïtë. Në kan guɔ jam kë, cak a lueel wɛ̈tdiɛn töŋ ë ya ma jäl kum. Guɔ jɔ yɔ̈ɔ̈k en lueel dï. Ë jam aŋö cï mɛt dïn a wɛ̈t ka cök. Kë mony dït acï kuec ë thou, cï gam lan mɛn ë mat wɛ̈t ka cök. Tɛn, cɔk cïn kë cï bɛ̈n luɔi ke. Riɛc en cït ke riɛc path. Ke yen kë cɔl thou, acï rɛt gäm thou. Lakin, kë cï mony dït looi, të yen këdië. Ka guɛ̈n mɛr gäm thou, mɛr ala gäm ke cie këdië. Ke yen aa käk riɛŋ piny, aa kek ka ɣɔn ë lueel wä gal yï ŋɛk, ka cï jɔ rem tɔŋ piny thith, ku la ku Juba jɔ guɔ piath. Ke yen, wek aa ca ke. Yen wäthɛɛr, tik acï thiaak. Jɔl kɔ̈k nyuɔ̈ɔ̈c baai paande, after cïn e nyuɔ̈ɔ̈c, acï jɔ bɛ̈n tääu kandɛn ke pɛ̈i, na cï ke tääu kandɛn ke pɛ̈i. Yen, cï jɔ la dhiëth pandɛn, ni acïn, cï la dhiëth, cï dhiëth pandɛn, ku jɔ dhuk pande. Ku röör kuan pan Muɔnyjäŋ tui, aye diäärkɛn, aye ke kony. Yɛn pïïr rilic pan Muɔnyjäŋ. Tik ë ɣɔt, tik ë pïu aye diëc, tik ë thal. Yen tɛ̈ɛ̈n, tik aŋot diɔp. Ku within muɔnyde den ë cam, akëër aŋic. Na tɛ̈ɛ̈n, yen mony acï la bɛ̈n, të den cï la yäp thïn, ku të den cï la mat muɔɔŋ thïn ke apara pɔl ke, ku jɔ la dhuk baai. Acï tik acï jɔ bɛ̈n yiëk meth. Ku jɔl nyiäk meth, ku jɔl a yuëër acän bï pïu diëc pïu, ake diëc yiëthëc. Yen akuɔc acïn jäŋ akuɔ̈tdec. Yen, lɔŋ kɔc ye cɔl wäär, ku lɔŋ kɔc ye cɔl yiëth. Yen acï jɔl a wïïr bï pïu bï ke la bɛ̈ɛ̈i. Tɛ̈ɛ̈n, moc cït baai dak tɛ̈n ku luɔt kueth yen tik yɔ̈ɔ̈k yen cäm ë yiëk akoor. Acï guɔ̈p aa riɔ̈ɔ̈c, ë jɛ cam ke ku jɔl piɛŋ ë guɔ̈p ke ë dakic, ku acïn të looi. La ni acï tik jäl aa ke la yuëër, meth jäl la jɔt, ku jɔ tääu ë ɣam, bï jäl kɛ̈ɛ̈t. Ke tik acï bɛ̈n, ku jɔ rɔt guɔ̈p ku acï piŋ. Yen acï meth tääu ë ɣam, ku jɔ la kɛ̈ɛ̈t. Na cie thɔn ë ke wei, yïn ë dik yath wut mamɔr ka ŋa looi lɔu cin ë. Tök la tuɔi tuɔi ca maan, këdäŋ aye tääu aduɔ̈k yic, mi la ŋuak kër alaŋ ë. Ma cak ë piɛthë, ma cak mandhiɛ biɛɛdë. Mɔɔr akuc ŋual ŋual ë nyuɔm mandhiɛ biɛɛdë. Mɔɔr ka jɔl ba bɛ̈n ë rɛ̈u dɛi biɛɛdë. Wek tïŋ, cï moc piŋ ke dit, wek rɔt jɔ kaŋ guɔ̈k ɣöt kɔ̈k, acan bï deet yic path. Yïk, rin cïn ke meth laŋ aa cɔl Macɔk, meth acie cɔl Macɔk, meth alaŋ riɛnke. Wek dit ba beric. Ɣɔ̈kken cï thok ke ɣa jɔ dhöör, na na dik, tën tɔ̈ ɣäk ke thïn, man dhɛn dic jat wutic, më moor man, më cï lɔ̈k lɔ̈u, më yen a thal këdït. Can kë ye thal, akoor can alaŋ ciët meth. Ku ka juëc ë looi kan yï kɔc aɣɔt, atɛ̈ thïn raba ye ɣɔn. Ja ba dhuk yen dit. Na cie thɔn ë ke wei, yïn ë dik yath wut mamɔr ka ŋa looi lɔu cin ë. Tök la tuɔi tuɔi ca maan, këdäŋ aye tääu aduɔ̈k yic, mi la ŋuak kër alaŋ ë. Ma cak ë biɛɛdë, ma cak mandhiɛ biɛɛdë. Mɔɔr akuc ŋual ŋual ë nyuɔm mandhiɛ biɛɛdë. Mɔɔr ka jɔl ba bɛ̈n ë röl dɛi biɛɛdë. Tïŋ acie message cï ja bɛ̈n piŋ. Jal bɛ̈n, en the day cïn message ŋiɛ piŋ, akëc ɣök, ku akëc thiëc. Cï la thïn, pïu ke juɛk nyin, ku thɛɛl cam dït. Jɔt cam, ku tääu muɔnyde, muɔnyde cï ja bɛ̈n akuɛth. Kë ba looi koor në tök la tuɔɔc tuɔɔc ë lueel. Yen, kɔc thɛɛr ɣɔn, along the way, ë kɔc röt lɛ̈k. Ku na rɛn käŋ deet yic, ka mi deet yic, ke mi cï tiŋ ë guɔ bɛ̈n deet yic. Ayan acie raan ëbɛ̈n, yen ë raan dac deet. Ku anɔŋ raan lëm la thïn, ku tɔ̈u rɔt, ku cï nyuɔɔth rɔt. Yen mony acï rɔt tɔ̈u. Ku acie nhom ba luɔ̈i message den ë looi, acie lan kuc yen ë tɛŋ ë ka mi dhil piŋ ë den ë. Acï rɔt piŋ ë dit, ku tik acï këriëëc bän, cï bän waar yic ku piɛ̈rdɛn cï bän la. Na jɔ ba raan ke kööl rou, ë tik ke moc ya. Ke kööl rou ke cï rɔt looi thïn, nya kɔc thiaak. Ku keek, dhaman en kɔc ke röt thiaak kan ë këpath arëët, nyiɛc ke wek wɛ̈ɛ̈tkë. Na lɔ mïth ciëŋ ŋot ke ye tïŋ, ka ŋot mïth yök. Ee, na cak aŋuön ë lëk tik ka gam. Wala en, moc ë naŋ luɛnhden tök tënë, Ka gɛm tik, can ku aŋot kɔc ke röt kueer. Ke yen, tik cï jäl thïn ku jɔl Makuaŋa, cï jäl liöör në ciëc, can moc agör Makeny. Ku jɔ tääu apuɔɔr, aye kan pandan baai, këriëëc ëbɛ̈n ë ya apuɔɔr ku aduɔ̈k. Cï cä ciɛɛr, këdäŋ, can Makuaŋa gör mï liöör, aye guɔ̈p mïlac apath. Jɔ lööm ku jɔ ciɛɛr apuɔɔric. Kë tɛ̈ɛ̈n ɛn ya cï cin cä thiäŋ. Wek moc yäŋ ŋu cï nyiɛɛn ë na cin. Wek gam, jɔl ë cin yiëk muɔnyde, mï jɔl nyan cin, mï jɔl nyan cin. Lɔndɛn ë looi ke cï jäl thök. Na jɔ bara bat zaman, cï wël jäl awääc wɛ̈tkä. Wël aa jäl bɛ̈n wääc, ala ku aa jäl kɛ̈ɛ̈k. Ke moc jäl thïn ku nɛ̈k tik. Ku wën paande tɔ̈ pan akɔ̈u, pan jirandɛn, ë jäl bɛ̈n. Amäth aku näk tik jäl bɛ̈n. Kan ya cien de tïŋ lɔŋ raan konyë, kala ke jäl la ku jɔ jam. Ee yïn ŋa? Cie yïn wɛ̈ɛ̈r? Ke mony ka jäl bak arëët, ka jɔ duut, ku jam ka ca lat. Ku wä meth ë jam, ë lat kadï bï në cï tik kë thok lɔ kuɔth. Ee tik kë lat kadï. Yï tïŋ kɔc ke wën ë cie nyin ba nyaai en wën paanden ya, ke muɔnyden bï ya. Ke wën abë bak, wën wën ë ya yɔ̈ɔ̈k yïn, ke yïn alɔŋ muckila. Tïŋ kälë kë thok lɔ kuɔth. Ke ye riɛl ë diäär, atɔ̈ ke liëp. Wok aa ril, wo liëp. Ku kë yeku lueel, ee kënë rɔt ë tuɔɔk. Ke yen aka lɔ̈k määth, can en kë cɔl diäär ke röör aa ye kɛ̈ɛ̈k. Acie kë jɔk rɔt ëmɛn, ee kë cï rɔt dac jɔk dhaman cï pɛc. Ke yen kɔc ke nhïïm päl. Ku lɛ̈t cït kënë ye lɛ̈t ë ya kaamduɔ̈n waarëu, ku ke ɣɛɛr bec ë ya lɛ̈tduɔ̈n waarëu. Yen ënë ke ya kököl ë tik kɔ̈k mac can wɔ yiëk cäär ë kuɔɔk kan. Na jɔl ëbɛ̈n, ë ka kuan jök, yen alɔŋ kɔc kaarëu, jäŋ kïn akuötic. Ama ke jɔ nyic, sorry, ku ma we lueel we jäŋkë, ma we käär, lakin kän ee kënë miɛt puɔ̈u kɔc ba dɔl thïn. Yen baai tui ɣɔn kan, transport kua ë kaŋö, ë lori, lori në kɔc cath. Yen alɔŋ two different jäŋ, acï yith ë lori yic. Ke ranë, tiɛŋde acï nyuc, ku yen acï nyuc, ku jɔl tiŋ wën nyuc tɛ̈ɛ̈n, ku laŋde laŋ, acï a dhɛɛk acïn të nyuc en en monyde, en ë jäŋ. Ku tënë alääu, we jäl thïn ku jɔl wën cɔɔl, ku jam wën, lɛ̈k tiɛŋdu, ma ye liɛl cuɔt, ku ma ye liɛl cuɔt, më tiɛŋdu ye thar cuɔt, ku ma nyuc. We luel cä luel dï, we ja yïn a yɔ̈ɔ̈k lɔ, lɛ̈k tiɛŋdu, ma ye liɛl cuɔt, ku ma ye liɛl cuɔt, më tiɛŋdu ye thar cuɔt, ku më yɛn nyuc. We tɔŋ ɛn räm, ja bɛ ŋuɔ̈ɔ̈k këda liɛl ku këduɔ̈n athar. Yen kan thoŋ jäŋ kan acï jäŋ kut, lɔŋ kɔc ye cɔl liɛl ku lɔŋ kɔc cɔl ë thar. Na lëk ye guël alöm ë lɛ̈t. Yen ama gɛ̈th thöŋ ë ke jäŋ ke kaarëu, ë jäŋ nin ë jam thar, ku ë jäŋ nin ë jam liɛl. Na lɔ raan cie jäŋ kënë, ka bï jäl gät këdäŋ cök piny, ënë kan ë nyiɛc wok aa liu, but acie muckila, amak yök. Can wok aa lɔŋ different time, yen acie muckila. Na le bɛ̈n ë kënë ŋuan, ke kek aa tɛɛr kuan ë röör ke diäär kä. Tik acï këden ë jɔ bɛ̈n puɔ̈r bei cam macär. Lɔŋ jäŋ ye cɔl tap, ku lɔŋ jäŋ ye cɔl macär. Kë yen acie macär la göör, ku göör bï jäl aa lim të lɔŋ kac. Yen muɔnyde bɛ̈n ke ku tïŋ lɔŋ raan cath ke wala raan cï rëër baai thok, ka jɔ cäŋ macär ka jɔ tuɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n. Jɔl muɔnyde thiëëc, yen ee cɔl ŋa kënë macak la lim macär, an, cï thäm thok. Aca dhil nhom ënë cäŋ macär. Ka yöök muɔnyde ka cɔl Makuën wën tɔ̈ ë pian pandan tui. Ku aa röt cɔl rin mɔ̈r. Ka cï riŋ ë cök kɛk, ale yiëŋ macär. Tɛ̈ɛ̈n cï moc jäl kueer. Kë yen, Anɔŋ kë ye theek ë jäŋ kɔ̈k. Acie kë nhiaar ë luel ka liu ke wok. Theek jäŋkä, ama gɛl anyic ë jäŋ nin, man nin kënë. Kë yen ë thok ë yï rou. Na ye thoŋdan jäŋdan ë cɔl agaar, ka ye cɔl ŋɛk acï cueel, ku na ye thoŋ awël, ka luel ŋɛk acï ŋoot. Kë yen raan thiökë, acï Nhialic cakë, cï bɛ̈n bɛ̈i ë jaith, acï ŋoot jaith. Acie kë bï bɛ̈n yök, këden dhiëth keke ye. Kë yen acän man, aman kënë në jäŋë, mi a lueel kënë, kë yen acïn ë jɔ yök yeth, na cï lueel path en ke mërëët, këdäŋ aŋuɔl adï kan, ka nɔ̈k kɔc. Ku raan cï jɔ cak ë rɛ̈t ril arëët. Yen tɛ̈n, cï mony cï en tiɛŋde kueeth en, cam acie rɔt kuac, cam acie rɔt göör, ku göör bï cä la lim. Ku jɔl bɛ̈n en aŋuɔl akënë bï teek ŋot kɔ̈u, ke teŋ ë ja, en ë ŋa kënë, mɔ̈rkë, lɛ̈kkë Adam acak la lim acie, an acï pïïr ke anhom. Go mony jäl liec kënë, ku acï jäl nyic kënë, kë tooc en ë thïn, ke kën me jäl ɣɛɛt wɛɛth wei. Go yɔ̈ɔ̈k ka ye cɔl ke dhet ŋuɛl. Tiŋ cɔŋ bɛ cä den tɔ ë nhom tɛ̈n, kë cak ba den ke rin ka ke jɔ ciëëth. Ei, ke dhet ŋuɛl, ke dhet ŋuɛl manhdië. Ei, muɔc jam aciɛ̈r. Raan bɛ yic jɔ yal, bï tik jɔ guöök, ku ë lec en jɔl bɛ wek ben tik path. Khalas, tiŋ acï jɔ bɛ̈n bɛ̈n. Wala cï moc thiëëc ë wun, yïn a lɛ̈k mɔ̈r cït kënë, ku ŋu cï lë dï, jɔ biɛt. Ku cï e ɣööt, ku ka ken ke looi looi, ku le tɛ̈c bï thok. Kë ba bɛ̈n thiëëc, ku kë ba bɛ̈n cam aciɛ̈r, na köl cïn aciɛ̈r jɔ bɛ̈n puɔl. Yen kënë, yen ë kë thiin jɔ cäär, ku aa kän të läŋ wɛ̈ɛ̈r, ku mak jäl adeet ë jäŋ nin, man en kënë mi ya lueel, ku liu ë guɔ̈p, ku na cï Nhialic cakë, ka nɛ̈k en kɔc. Na lɔ raan cie nyic kënë, ka bï jäl a lueel. Yen kë man we jɔ tɔ̈ɔ̈ŋ, ë kääŋ raan madun. Tik ku moc, acï röt thiaak ku alɔŋ madun ëbɛ̈n baai. Na jɔlkï meth bɛ̈n dhiëëth, ku meth acï jɔ bɛ̈n bɛ̈n bei kuɔl guɔ̈p acïn madun. Na ni ajɔl meth nyin jɔl akuɛk mi aa dhɔ̈ŋ cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ke të yen kɔc ke jɔ tïŋ thïn ke man ke wunë, guëc ciëëth ë nyin yic. Me puɔ̈u jɔl aa ruɔɔr nhial, ku jɔl aa cak këlä. Go mïth jɔ bɛ̈n thiëëc, ku lueel yïn, eeŋu cath ke? Go jaŋ ke diëë kɔc rëër thïn panda, ku ba rëër këlä. Ku yen, kë can käŋ cït kën lueel wek baai, wok acï mï ciët manh madun. Tɛk ku yic apath. Na lɔŋ madun tɔ̈ paan, wën pan thiɔ̈k cïn kɔ pɛ̈n thïnë, ku cï mïn kɔ kaaric mï kɔ aa cath cath manh madun. Jiɛɛr kɔ wo puɔ̈th, na lɔŋ kën ye culture da. Të mï thiɔ̈k cï madhiën cɔl Kuɔl Madiŋ cïn ë nhom tak ë kän, ku nyankäi acɔl Arop, wek aca ke leec, amï këdït, amï cɔk piny. Wek aca ke tɔ̈ɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n, rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Jɔl poth. Alɔŋ kääŋ ë lueel lɔ, ŋɛk amï kënë nhiamde nɔ̈k. Tënë bï yen thïn, ama jɔ lueel. Kë yen ë dhɔ̈k, dhɔ̈ŋ thiin koor, yen cï la bök, cï la bök ɣɔ̈k ku thök. Tënë acie la bök thïn ror ëcë, ku jɔl a thïn, mi nhom raan, raan cï thou thɛɛr, jɔl yök haikel, të yen thoŋ Arabic ke haikel alajmi, yen acï jɔ yök, go jɔl a thïn mi këde jɔl a tɔɔr. Ku jiɛɛm wär ka cie raan ë nɛ̈k kënë nhiamde kän. Ee raan ë jɔ kënë nhom nɔ̈k kän ke, këdäŋ de jɔ bɛ̈n döŋ tɛ̈n, nhom de jɔ bɛ̈n döŋ tɛ̈n, cï raan thiäk ke mi jɔ tɔɔr. Tënë, acï guöp jäl acuɛi. Go jɔ yɔ̈ɔ̈k yïn, yïn amï kënë nhiamdu, ka mï ba nɔ̈k ya. Ke manh ë jɔl kuui, jɔl lɔ, mi lɔ wutic mi kɔc jäl acɔɔl. Ku jɔ jam nhom ka cï jam ka, go le nhom jam ke yï kadï. Go jɔ kueen ë cï kɛɛk ke jaŋ aca tɔɔr, ku Ku acï yɔ̈ɔ̈k, ka ca yɔ̈ɔ̈k yïn mï kënë nhiamdu, ka mï ba nɔ̈k. Go lueel nyai lueth. Cï lëk ku muk gam, kë cït kënë. Ë tiɔɔc cï nhom thɛɛr cï en kaŋ jam thïn. Go jam ka dïk ayic. Go yɔ̈ɔ̈k amïr ka dïk, go jam lenku. Ku nak lak yɔ̈ɔ̈k ye lueth këlä, wek ama guööt. Ku na ye yic, wek ama wɛ̈tdiɛ̈ gam. Jɔ kɔc röt jɔt ke tɔŋ, jɔ kɔc lɔ roor tënë acï dhɔ̈ŋ cï en la bɔ̈k thïn. Cï en nhom la yök, ke nhom ë rɛ̈ɛ̈r tëdenë. Bɔ̈ ku jɔl thïn bï jäl a tɔ̈ɔ̈r. Ee rɔt nɛ̈k kënë nhiamde kän. Ee rɔt nɛ̈k kënë nhiamde bï ya tɔ̈ɔ̈r, biit path. Go kɔc jäl thïn ala thap, shurutden ya cï looi, go jäl löŋ ku jɔl guööt. Lɛ̈k na cï jɔ thou, cï jɔ tïŋ, cï jɔ thou. Wek jɔ lɛ̈k Jaŋ, ke ca lɛ̈k yen ya yïn mï kënë nhiamdu ba nɔ̈k. Kë yen kënë wek Muɔnyjäŋ ënë tënë bï yen bei thïn cɔl ŋɛk, ka mï kënë nhiamde, ka mï nɔ̈k. Na le bɛ̈n ënë kääŋ number 2, kääŋ number 2 ë moc, ën akɛny baai paruäcde, ku acath ke tiɛŋde. Yen të lɔŋ ë rɔt lɔŋ kë cï gɔ̈t ëbɛ̈n, aca ye tïŋ akuɔ̈c eeŋö cï rɔt looi ë telephone-diɛ̈ yic, acï mabɛ̈ɛ̈r ama ke jäl lɔ̈k yɔ̈k alä. Kɔc daai ake ke nyuɔ̈th ë, yen maybe a network. Fa yen malec, an bï jäl lɔ ke, na la yök path alä ka ma force. Na la yök rac ka ma jɔ ba jël, acan yɛn mɛn an adaai kɔc, lakin kë ye gɔ̈t aca ye tïŋ. Kë yen akɛny baai paruäcde kekë tiɛŋde. Në kan guë tiɛŋde jɔ cɔɔl ɣɔn akɔ̈u ku jaŋ kën wok am rial nhiäk. Në kan yïn bï jɔ lɔ, ku jɔ la nyuc pan moor, kekë mïth moor ku lɔ nhom määr. Yï kë thiinde, abï thiinde ba cak ba knowledge, ku riëŋ ya, ku ë puɔ̈n nɔm ë täkï. Ku jam yïk tɔŋ piny thii kɔ̈k ama cak ba la geet tënë, ku riëŋ ke ya, ku ë puɔ̈n nɔm ë täkï. Yïk në bï ba lɔ thïn ma ciɛk thii kɔ̈k cï duöt, ma ke dai ba riëŋ aköl tënë, man ke tiit tënë kathal, ku ë puɔ̈n nɔm ë la täkï. Bï tiŋ jɔ biɛt path, go jaŋ acïn moc ka la jakë jäl, jɔ kɔc lɔ. Acï jɔ bɛ̈n keny baai paruäcde, tiŋë, këden ya cï jɔ muk nhom. Ë jɔ lɔ, ku ke kan ya cï mony ë thiëëc, ŋuäl ŋuäl thiin nyuɔ̈ŋ, rïŋë. Yïk tɔŋ piny lekë, rïŋ ke ye. Ciɛk thiith cï wac, rïŋ ke ye. Kë yen, kë luɛl ɛn kë cït kënë wek baai, kë ɣok alɔŋ kamaan, ku na lɔŋ kok kamaan, ku ɣok dɛc kok acïn mat. Acan gɔ̈ŋ kamaan arilic. Wek diäär kan anyiɛckë, në gɔ̈ŋ kamaan të ril en ë thïn. Yen dɛc kok acïn mat, acan ke röörkë, ke röör bï bɛ̈nkë, yen kan nya ë tök thïn. Adiök arou, Diŋ Marial ku jɔl a Märlin kek am ya diäär thïn, ku jul tut muɔc bɔ̈ bɛ̈në. Ka kɛn thii ke ye diäär kɛn riɛɛŋ ke thok, amïk bɛ̈n dak. Apath mïn kok cïn dac mat, na lɔŋ tɔŋ piny lek, ku yïk nyum, ke yïk ciɛk thiik cï wac, mïn kok ke yiëk jäthu, yen kamaan kuan bɔ̈. Na le bɛ̈n, yen kë thiɔ̈k en mïn kok bɛ̈n looi, amic laŋ käk cultures. Të ye rɔt lɔŋ këden göör, acan bï bɛ̈n looi akölë ye kënë culture, ke welcome. Yen diäär yic ëbɛ̈n, diäär kuan kek tɔ̈ around Australia ëbɛ̈n, rɔt lɔŋ këden göör bï bɛ̈n nyuɔɔth akölë, ka mo dac luɔi balak, ku mï gät piny. Yen kënë, ë dɛ lɛ̈k wek kënë, acan mïn kok ɣo nhïïm, dac cäät. Yen kë bï rɔt looi. Na jɔl abɛ̈n, yen kääŋ number 3. Wok diäär kïk, wok aa këriëëc bɛ̈n aye ku jai. Tɛ̈ɛ̈n, kɔc aa ciem, në ya cï piny cuɔl. Guɔ kaar ba lɔ thïn ku teem. Në kan ke tiŋë, ë ŋuany ë määth, can aröm ke kɔc. Na cï kaar ba tɛɛm, we jɔ jɔt ë këdïït ë rëdec, ke kaar ba guɔ bɛ̈n. Ke jɔl guɔ many, guɔ jɔl a jam yï jɔ̈ŋduɔ̈n kɔ, ma cuɛt kan ke kënë cuɛt jɔ. Ke yen, ë kënë bɛ̈ɛ̈r pan. Käŋ kaarou të lɔŋ diäär ke yeku jai, dhiöp ku run. Të cï ɣok la ɣet ë run cït rundanë, ruɔ̈n ka yeku jɔ tek yic, ɣok aa jɔ kuec tënë 40 yic. Yï la de rɔt ba juak aliu. Ɣok aacie cäm, acie ku nyuɔɔth kɔc nhïïm. Lakin aa diäär thɛɛr kënë, ku na diäär kuat mathiëëkë, ee ke yïn këdu dïk tɔk, ku dïk nyuc thïn, yïn cie kɛɛr ë randɛ. Ke yen. Wɛ̈t acï lueel diäär wäär ë, diäär wäär duɔ̈kkë nyin bï kuɛɛk të ɣɔn thut ɣo thïn walɛn kua. Aywa, ku raal ë cɔk, aywa, ku raal ë kuɛth, ku raal ë miɛt ë puɔ̈u, ku na raal ë kë ye mony man. Ral kaŋuan ka ca tïŋ tɔŋ muɔnydiɛ̈, moc acie tïŋ ë nyin kedhie, moc aye tïŋ në nyin thar. Moc aya ciëk, nyïrkë, moc aya ciëk. Ye ka cï lueel diäär wäär ë, diäär wäär duɔ̈kkë nyin bï kuɛɛk të ɣɔn thut ɣo thïn walɛn kua. Aywa, ku raal ë cɔk, ku raal ë kuɛth, ku raal ë miɛt ë puɔ̈u, ku na raal ë kë cï mony man. Ral kaŋuan ka ca tïŋ tɔŋ muɔnydiɛ̈, moc acie tïŋ ë nyin calic, moc aye tïŋ në nyin thar, moc aya ciëk, nyïrkë, moc aya ciëk. So, kek ralkë aban ke jam thïn, eeŋö kek aŋuan tɔŋ moc. Ral kaŋuankë, anɔŋ yic ral ë cɔk, ku ral ë kuɛth, ku ral ë miɛt ë puɔ̈u, ku ral ë kë cï mony man. Ke ral ë kuɛth, ke ral ë miɛt puɔ̈u aye cath karou. Ee kë cath kadï, të yen aköl tɔ̈ kɔc në kuɛth yic, ka juëc rëër ya röt looi. Moc alëu bï puɔ̈u miɛt, bï la bɛ̈n bï luethken kɔ̈k bɛ̈n ŋään kɔ̈th ëtënë, ku yïn tik aba ke ya gam ëthok, because gut yïn ayic käläŋ kënë muckila kënë. Ku ral ë cɔk, ral ë cɔk en anɔŋ yic riɛ̈k, rɛ̈ɛ̈c ë puɔ̈u. Të nɛ̈k cɔk kɔc, ka cïn yic bɔ̈ bei kɔc thok. Yen ee kek aa rɛl cï tïŋ cïn ke jam thïn ë gak. So, agör acän bï ke aa thiëk, bï ya naŋ time wën tï wïc bï moc, bï në aa rac puɔ̈u thïn, ka bï ya thiëk. Ke yen ɣɔn, wek aba lɛ̈k këdäŋ thïn nyɔɔt, ku bï yen bï jäl an jam dei, ee ŋu ye kuɛth, ku ŋu ye cɔk. Ke luel piny acï naŋ cɔk, run cɔk. Kalas, yen tik arɛ̈ɛ̈r baai ke muɔnyde. Kɔc aa jäl agɔɔk ë lim thii kä ke, aa ɣɔn aköl ke cɔk cak niɛn nïn karou path acie kënɔŋ. Liëm thiin la kak cï cak bɛ yök, abï cak bɛ nuɛt thok. Yen kan ku diäär thɛɛr aceŋ buɔŋ thök. Kalas. O tiŋ na wën acï dhaman të jäl bɛ̈n go jäl athïn. Ee riäŋ puɔ̈n ya, en ë wïc ba lɛ̈k we, ku ë than yïn ë tik puɔ̈u miɛt, ë moc puɔ̈u miɛt. Yen kan ke tiŋ jäl athïn ku jɔl buɔŋ kën thök në jɔk ke dɔk, dhaban ka cie tɛc ke buɔŋ thök ɣɔn thɛɛr. Can kek aa ye rek. Aa ye ka ku nyiɛc mat yic apath, ku tääu ke piny na lë nhiäk dur, yïn jɔk ku bɛ ruɔp yïn ke la bei. Yen cï jäl guɔ la ɣöt wën dït ku tɛc. Jɔl tik bɛ lɔ̈k bɛ̈n kueer kueer ba ku jɔ buɔŋ ken ke dɔk jɔk ke mat yic. Go jäl guɔ bɛ̈n nhom tik tɛkdɛ ka, kë dɛk en buɔŋ ken ke mënë maybe ke tɔ̈r en cï tääu nhom bï naŋ riäŋ thiin bïk bɛ̈n looi. Taban aba gɛ̈t deet yic. Cï raan be kuc kënë. Ke thok en wel tawali ku e tiŋ en yök gat. Dak ke dï ke buɔŋ ke ŋa tɛc ke yï. Tiŋ ye ja yï. Aa ka cïn a dɔ̈k aluɔt an, akï kaŋ tɛc ke ke buɔŋ ke ka ke dɔ̈k bïk ke tɔ̈. Ke yen cɔk yic, ka juëc arëët yic. Aye liap. Aye wac kɔc. Acï rɔm thïn. Na adhuk mony thïn ka nɛn cɔk yic. Ke jɔl tɛc ku jɔl ë thok aa cuɔt, ku mac acï tok. Ku tiŋ ja yɔ̈ɔ̈k yic. Aŋut acuk rɔt ciëën yïn abï thok cak nyop. Go jany cɔk ë cɔk nyop ë thoŋ ciɛm ŋu. Yen, my son, aba ja puɔl ëmɛn. Ku bï këden cït kë göör, bï lueel nhial, abï ja lueel, na nɔŋ këdiɛ̈n thiin ca ja bɛ la tak, ala ka ba ja bɛ löŋ ku ja mat thïn ë wëlken ke cök. Yen aba ja puɔl bï wɛ̈t ja lueel, bï ja bɛ̈n. An, cï nhom cak ja thök wël puɔth cï mama ke ja lueel tɛ̈n. Wek Muɔnyjäŋ, acï këriëëc ëbɛ̈n, cï juat yic, an, thän cï bï cuïn jäl bɛ cuïn cï jäl miɛt këlëŋ. Acie kë lɔŋ thiin ë ba nyaŋ ye juat yic, ke wël thiök cï ke lueel kë. Ku dïnden thiök cï këde. Cï wël juat ya nhom ëbɛ̈n. Acan ba dhuk wɛ̈tdiɛ̈n ye thok, ku jɔl a en din ye cï mama cï këde. Ɣɔn, kuɔɔr raan, ba ja luɔi example ë wäär nhom that, en Makuën Madït, Allah yarhamu. Ɣɔn, cïn jäl thiëëk, ke cï thiëëk ë diäär ka la diäär kadiäk ma tïŋ koor. Thiëëk cïn thiëëk, tiŋ smart en ë moc la luɔi win. Ku tiŋ cie smart, acie moc luɔi win. Lan wok röör, wok acïn mïth wai ke wen nyïn kë thiin koor path. Ke competition cï jal looi baai, e jal a your smartness. Ku na jɔl a your smartness, ke jal a röl wën, ca ke tïŋ. Ku të bï në dɛɛt thïn en muɔnydu, ake ka röl wën cï mama cï ke ket ë dït yic. Ku na jam ke diäär mooc en bïn kɔc enhom, lan kïn diäär mooc acie ku pok wo muɔnyjäŋ. Ku alɔŋ good reason wën ë ye muɔnyjäŋ ë kek thiëëk ë diäär juëc. Lan ë tïŋ mooc ë këpath arëtic. Lɔŋ këthiin kɔ̈k ë ba mat thïn aya. Bï muɔnydu bï laŋ tiŋ dɛ̈t, en ë lɔ̈k lɔ̈ŋ dhatu. Lan akuer kueer röör ajuëc arëët yïk pïu aa lek ke looi jäth acam la laak. Ku ka rëër kɔc cï röt ruɔɔk baai. Ku na lɔŋ tiŋ muɔɔcdu ba la pan akɔn nɔm ɣelëŋ, yïn abë lɔ̈k rëër cï lääu. Yïn cï diɛɛr pïu ba ke juiir, ku yïn cï diɛɛr ŋu. Ë tiŋ smart wën kënë acie luui ye. Benefit dɛ̈t ya, ë tiŋ mooc en piath. En monydun cï jäl thiaak, ku yïn tiŋ dït, yïn ë jäl a wämëthë. Wämëthë rɛk alɔŋ këden cï la bɛ̈n ke ke ye roor, ee këcden cï la nɔ̈k cï lɛ̈i. Ë tiŋ tueŋ en ë kaŋ yiëk ë. Wɛ̈t ŋuën ë looi ke athɛɛk ku ë nhiëër the same time. Can alɔŋ kɔc ye looi claim that muɔnyjäŋ ka kuc nhiëër. Ka ye diäärkɛn acie ke looi treated ë kueer ë nhiëër. Ke ciët ke bï në dhiëth ke raan path wala bï rɔt kɔ̈ɔ̈c kën ya tueŋ. Lakin alɔŋ nhiëër. Rɛk a wär wok kɔc ku luel wok a this generation. Lan nhiëërda aye wël, ku wël nhiëër acie la tueŋ, aya 23. Ka guɔ thök. Lakin acan ba jal lu implement den nhiëër, ba muk thok ala wën athɛɛk, ku piŋ röt. Ku de tiit nyin kɔn röt tiit, ba nyin a tiit tiɛŋdu wala ba nyin tiit muɔnydu. Ayök kën nhiëër kan. Röör rak alɔŋ Joseph ketir lɔŋ nhiëëric. Lan aye diäär karou, diäär kadiäk, ŋuan la tueŋ aye ke jäl athiaak, ku abï ke jäl luöi maintain ëbɛ̈n ke bï nhiëër kënë bï dhil ë tek, bï ya equal, bï cïn tiŋ wën bï yen käläŋ, ku cïn tiŋ wën bï yen käläŋ. Ke yïn ëtök, yïn nyankäi, wën ë lɔŋ ka thii tɔ̈ puɔ̈u cït yök ben, yïn awïc bï moc luöi control, aka ye piŋ käläŋ ka lɔŋ raan jam ka ke pïc ënë jok cök, acie piny ë kɔc thaal, ya wël kek aa pïc. Ba wɛt, be nyin jäl yïk en ë muɔ̈k bï monydu ba luöi control ë thiatha dɛ̈t aca jäl wuɔ̈c ë cï tɛ̈n. Ku moc kɔc nhial bï tur. Kë tɛ̈n, en idea wiëc ba luöi share ke we, kuën kë can ë din, can ë diëc cök, can kän ë ma. Të lɔŋ ke ca rin nɔm, wɔ kööl wɔ kɔ̈u, an cök telepun yic, can wɔ yuɔp. Bï cɔk a puɔ̈u. Ë cï kɛ̈t a ca luel ba këdï bɛ̈n ket, I think ë de kɛ̈ ket. Can ë cï guɔ döŋ alir yic tënë. Kën acïn bɛ̈n, can bï wo nyuɔ̈th yɛn an ë proud ma. Ku dök en a dɔk, en ë kë lɔŋ thiök an, nyiɛc an Jiëŋdan thiök en ë cɔl comedian kënë. Na lɔŋ kë ca wuɔ̈c, ku lɔŋ kë ca tïŋ, kë päl kaya. Can wo wa gör can buk puɔ̈c röt. Alɔŋ kë thiin koor cï bɛ̈n anhom, ka bɔ̈, can bɛ̈n lɛ̈k wek. Alɔŋ kë thiin koor cï bɛ̈n anhom ye, yïn abɔ̈, ku bɔ̈ ku läk yɛn. Cuɔt ë cï dhaman thiin koor, kɔc kɔ̈k bï ba bɛ̈n, can wa gör buk puɔ̈c röt. Can tɛ̈n mɛn wa nhïm thiäŋ. Ka wën ke wïc bï ke lueel, ka wën dhal wok. Kë tɛ̈n të cït can nhiëër, të can ë dɛɛr cïn wek, wek muɔnyjäŋ. Nhiëër ë kaam ë tik kek muc. Aya thɛɛk, ku piŋ röt, ku daai bï kɔn röt ke nyïn tït röt. Ëna yök kënë të nhiëër kïn. Ku cu jam, can ba yɔ̈ɔ̈k ben, my darling, my sweetheart, my ka kɔ̈k, ë wën cï bɛ̈n luöi thoŋ Jalap, wala thoŋ Arabi, wala thoŋ Kawaja, wala thoŋ ŋa. Kë ye muɔnyjäŋ, kë cie kek ciööt ë thuɔkë. Lan nhiëër, acan ba lööm ba guɔ thuɔɔr thïn käläŋ, ka thök akäl tök. Nhiëër Muɔnyjäŋ ë dhiim, ë looi amääth, bï looi amääth, yen acï nhiëër thök. Ku jɔl landan cɔl tik, acan bï ka cök këlä, bï ke nyic ba ke wuɔɔr thuɔɔt ke wëlkun kek tɔ̈ yï puɔ̈u ëbɛ̈n, ba ke yäth bec ëbɛ̈n, ba ke guɔ nyic ëbɛ̈n. Ku aköl cï en puɔ̈u riääk ba dɔk ŋö? Yen ë kë yïn ë lueel, yen ë lueel pan Muɔnyjäŋ path ba yic aboth yï raan, alɔŋ wël juëc cï tik ke lueel ëtën ëbɛ̈n du ke bëër cök. Aköl cïn e tiŋ cï puɔ̈u dik riääk, yen man mandhu cä dik tiŋ cï puɔ̈u riääk. Alɔŋ kueer yïn ë ba bɛ̈n liääm nɔm puɔ̈u miɛt. Ku yen lɔŋ nhiëër yen ke jam an thïn. Ku na ca rɔt dhuɔl ëbɛ̈n, ba yen darling ba gäk lueel every day, baby ba lueel every second. Ku aköl cïn puɔ̈u riääk ku cɔk ba yɔ̈ɔ̈k baby, listen. Të wo kɔc tɔ̈ pen, he will not listen because acï piŋ, ku acï yäth de yic dhatu, acï ciët köth kaman wën ë cie kɔc luui ye. Acï ciët köth kaman. Kë ye Sorry, lɔ rɔn cï ba bɛ̈n lany, ku në kë mɛn wok live kën. Ca lɔ rɔn ca ba gɔny kɔ piny. Ke yen, nɔm acï guɔ kith dhar, la në raan thiök yup kënë acï këriëëc bɛ̈n cï cuɔth rou. Ke yen, ala ba rɔɔk ku bak päl atï thiin koor. Yen ya can ba wɛ̈tdï ba thöl, an ba ma ba kam adhuɔk lany, can ba ke thii koor wën cï raan cï ke cuɔth roor kä, acan ba ke ba cɔɔl cien. Yïn mama lɔŋ kë thiin en tɔ̈ yï nɔm, yï lɔk yï muk Jiëŋda puɔ̈u nhial, ku ba lɔk yï Amerika cien ke ba thɛɛr ë jam nɔm. Acïn ka juëc tɔ̈, acan ɛn na cï bï jam aka. Cɔt cien acɔl, lakin na cï acɔl, nɔŋ ka cien thik ban ke dït jɔ ruac acan en kɔc ke thɛɛr yïn ë jäl tuar, lakin ɛn acïn muɔɔr ɛn akï kaŋ gut. Yen kë cïn en mör ban ke tuar ka ade ca thok cuak ka cïn thik ŋɛt. Ë thäi kɔ̈k cɔl cuak thok. Ke yen, kë thiin ba mat thïn, kököl thiin col muɔŋ. Taban col muɔŋ anɔŋ gisas ken juëc arëëtic. Bï ŋɛk këden thiin nyic abï jäl a luɛl thïn. En col muɔŋ kan anyic ë raan wën machur ku monydït wën, nɔŋ gisas ken juëc cï kurkur cï ke kaŋ looi. Ke col muɔŋ acï kaman jäl jäl, të mec bï jäl keny pande, pan yen col. Kalas, a wën acï kaman jäl bɛ̈n, go tiɛŋde anyaŋ, go jäl yɔ̈ɔ̈k kaman acï bɛ̈n. Ku raan nyaŋ pïu jäl juak yic. Jɔl muɔɔr woŋ bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl nɔ̈k, ku jɔl ka juëc arëët jɔl ke looi. Kɔc jäl thal arëët. Nkan, jɔl cäm tɔk, ku jɔl en col, jɔl aröm ke kamande. Ke käŋ, yani, ka wën ë cɔl, këdäŋ na cï kɔc. Na la kënë thök ke dɛ bï bɛ̈ɛ̈i, atɔ̈ thïn wasala, ë ku cɔl wasala wɛ̈t, wo kɔc wɛ̈t tɔ̈ Khartoum tën. Kek anɔŋ aduk ken cï ke tääu piny, bï ya aduk wën bï ya reserve tënɔŋ ë. Ke yen anyic path kaman ë ka bï këden ë gual ë looi ke thiin koor, ku bak ë bï jai nyaŋ col. Ë kuën ë të cï col dït tak ë thïn kënë. But yen acï kaman ja bɛ̈n surprise arëët, bï ja gäi ë kaman ë yen col. Nkan, acï cäm ja tääu piny, ke tik acï tuŋ bɛ̈ɛ̈i, taban en col anɔŋ thuŋden en cam ë cɔl muɔŋ, cï cäk rin wun. Jɔl tik jɔl, këdäŋ bɛ̈ɛ̈i ku akɔ̈i tuŋ aye ke tääu lɛ̈thic, ja cäm lööm ku tääu piny piööc, ë cï kum nhom ku jɔl, tuŋ kaman jɔl tääu thïn acan muɔŋ anyic, muɔŋ acï ja tääu këdäŋ yic. Ke en kaman acath ke jɔka, nɔŋ jɔka den ciɛth en keke ye, ku tuŋ tɔ̈ keke ye, ë dɛ dït puɔth acï dïk looi alande, acït pur. Kala go tuŋ ne jäl löŋ ku tɛ̈ɛ̈p piny, go col jam ŋudë, ke tuɔŋdu ke jam ë, anɔŋ këdiɛ̈n ɛn thiin muk tɛ̈n an cam. Ku jɔl tuŋ ne bɛ̈ɛ̈i bï, mën bï en tuŋ bï käläŋ, go col amuk tɛ̈n atawali. Në tuŋ en cie ca guɔ thöl puɔ̈u. Ala ku jɔl muɔŋ jɔt, ku jɔl kë ciëth thïn, ku ka tök, ka tök, ka tök, ke tem kaman ë diäk, ku kënë ke ŋuan, ka duɔ̈k en cï yic thök. Go col piny piŋ, go töŋ löm ku mïth thïn. Go kë kep ke, go kë buɔth ëbɛ̈n en kë wën cï bɛ buɔth kë kaar path. Abï ke thok jal lok, ku jɔl ŋɛk makara de jal amit ben ë kɔc ja gee. Jɔkï ja rëër ku aduai en jɔl kuɛny mac. Ka jal math. Na jɔ col tïŋ mën, yen taban acï mony acie thöl puɔ̈r, go mony ja thiëc. Jam wën, ja dek kudun mën, nɔŋ të nyic ye thïn. Go wën jam ɛ. Ka ca ye cath en këdiën. Ke këdiɛ̈ tök tɛ̈n. Ku ya ke path ba thok ba ɣäth biic acan bï nyic aya, ke ɣɛn ëmën ke këdiɛ̈n ë nyic ëtök. Ku yïn kudun dï ca mat ë këdiɛ̈n ë cök. Kënë na köl thiin col mɔ, en ca rɔm käk we. Yen, my son, yïn ba thiëëc na cï ka kun ye cïk la dhuk nhom kï ba tha ba ke köl. Yen, ba, ba, ba. Ca ke path arëët. Kë thiin ku jɛl bɛ̈n, can ba kan ba thaap. Can, an cï agɔny kɔ̈k piny tɛ̈n, ke ŋa cï ba lɔ̈k liääp. Kuma cï yup. Lɔŋ ke ë cɔl alaŋ gerep, de thoŋ mɔ luet. Au, au. Jala bï na gerep. Cï ca gerep ë kɔc tɛ̈ cïn alɔŋ ke tääu ë diäär tääu. Kulaŋ gerep. Kulaŋ gerep, ŋan. Ë cɔl aguɛn thoŋ. Aguɛn, thoŋdan agar. Dɛ̈t riɛr kɔc tɛ̈n wo, kek röör kek tɔ̈ piny, alɔŋ kɔc cam ya. Can ba jal lɛ̈k wek, an wek nyïïr kë, can bak deet, cause këdë path bï pït, bak deet. Yen acie market ë gäk ke kɔc gäk thïn. Acie yï McDonald's ke kɔc gäk thïn. Acie yï ŋuk ke kɔc gäk thïn. Jam yï ba muɔny ba lui control. Ku duk la looi, ë bï jal a sab muɔnydu të cïn ye kan tiɛŋ thïn. Të yïn muɔnydu yök ë kɔɔr dhuk määth apath. Ke ŋuïn aduɔl la päl market. Ku ë ŋuïn aduɔl ba la päl yïk, Hungry Jack. Lɔŋ en yïn ë tïŋ. En aduɔŋ moc ë cuɔt ë ciëën määth. Ku diäär kuan ke diäär Jiëëŋ asli ɣɔn pan Muɔnyjäŋ. Tik acie kaŋ cam kulu, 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 le kë cï muɔnyde jäl both. En ë ya cam. Ke another reason le bïn aduɔk bïn acuɔt ë ciëën ya. Ku bï moc bï tïŋ, bï tïŋ yïn këdun ë en ë la cam, ë këdun ca both. Na cuk bɛ̈n, third world war, wala ë cɔl ŋu? Wallahi. Kan acie kë thök, yen aba la cuɔt yic. Yen, apath, bak tak acïn kë thiöŋ në alɛ̈k wek. Kë cït kënë col muɔɔk në acï mama lueel tɛ̈në. Diäär aaye ke, diäär aaye röör kɛn bɔ̈ɔ̈k. Ba muɔnydu ba bɔ̈ɔ̈k. Të yen ë kɔɔr dhuk, ka path ba laŋ kueer wën. Lɔŋ kë cït kë ye mony nhiaar aya. Path ba ya looi can bïn ë ba raan nhiam nhom. Another way nhiëër kënë. Ku në the same thing tɔŋ wek wɛ̈tkë ya, duɔ̈kkë bï nin ku lueel ben wok abï, an bï ya that yic ba, ku lueel kan alɔŋ kuɛɛr wën yïn ke tiɛŋdu, yïn ke nyuɔ̈th nhiëër, acie dhururi can ba lueel Beverly, I love you. I love you kënë, you know, I will thuɔ̈t in I love you. I love you, I like you, I miss you. A wël thuɔ̈t, ku jɔl a wël thuɔ̈t, acie ba bɛ̈n rɔ̈m kek wël ciɛɛŋ baai të cïn thiëëk. Ciɛɛŋ baai ajɔl, ajɔl gɔ̈ɔ̈r action. Ku wɛ̈t ye bï thök tɛ̈n, action ënɔ gɔ̈ɔ̈r. Wën yïn wën, du wël nhiëër wën cï wek röt thut wën nyan baai thok tui, du ke bï baai. Ku lazim bï laŋ action, ye nyuɔɔth ben yïn ë kɛ̈ɛ̈r ë tiŋdun, wala yïn ë kɛ̈ɛ̈r ë monydun, ku yïn anhiaar monydun, ku yïn anhiaar tiŋdun. Forget about I love you. Forget about all these romantic words. Lan tiŋdun ca thiaak baai, no need acan ba laŋ romantic. Deni kec yen nhiaar, de kec bɛ̈n dhar bï ya tiɛŋdu, wala bï ya monydu baai. Wek aca ke tɔ̈ŋ wek Jiëëŋ, Kun Madiŋ cä dhuɔ̈k alɛɛc apɛi, Nasib, Acol Arop, ku jɔl a kɔc kɔ̈k kek wën kek musulin ë pec kän, wek aca ke dhuɔ̈k alɛɛc apɛi. Ku Nhialic wek arëër ke wek. Mayual. Aca ke puɔ̈l.